Ko ia, taimi ia ke tau tuʻu leva. Tau pōtalunga pē. Tau pōtalunga. Talunga mālō, tau toe aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau foʻi 2021. Talunga Nesi. ʻE, hala ē. ʻAi, pea tangu pē ko Wisdom. Funga Saione. ʻO Yahweh. Funga Saione. Tangata naʻe ngali mo koe. Vela, vela. Vela. Nesi. Hai, ʻio. Ke tau ai. Okay, Nesi. Talunga. Mālie, mālie, mālie. ʻIo, ʻio, ʻio. ʻOua. ʻOua. Vela, vela ki ai. ʻAi kia ʻAlosehina. ʻAi Teliha. Mālie. Mālie. Mālō, mālō. Mālō. Efiafi ni fakafiefia ʻaupito ē. Lava ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama he efiafi ni. Fakatauange pē kuo lelei atu e polokalama ko eni. Langa Fonua Leimātuʻa ʻi Muli kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai pea mei he ope. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi loto ni. Fakafiefia ʻetau aʻu mai e fononga mei he kamataʻanga taʻu ni. Tau fononga mai ʻo aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e taʻu, ko ʻetau Zoom fakaʻosi eni he Langa Fonua Leimātuʻa ʻi Muli ki he taʻu ni pea tau mālōlō ai, tau toki hoko atu e ʻosi ko ia ʻa e ngaahi ʻaho lotu. Pea ʻoku fakafiefia pē neongo ʻoku ʻi ai e faʻahinga pea mo e fāmili, pea mo e kāinga ʻiate kitautolu naʻe tō tau he fonongaʻanga. Tau hao mai ko e ʻofa ʻa e ʻOtua pea ʻoku tau fiefia ai. ʻI heʻene pehē ʻoku ou kole ke u fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā Talakai pea mo Afusipa. Tapu atu kia Tuʻivaihoi pea mo Haʻa Tauhi Fonua, pea pehē foki kia Maʻu. Fakatapu atu ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia he efiafi ni, ʻo tatau pē pe ko fē ha feituʻu ʻi he ao pē ʻoku ke ʻi ai, pe ʻoku ke ʻi Leimātuʻa. Fakatapu atu kiate koe pea mo e talitali fiefia kimoutolu ke mou kau mai ki heʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. ʻOku tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu, tau fakaafeʻi ko eni ʻoku ʻi heni ʻa Lēmani, ke fai mai haʻatau lotu ʻi he efiafi ni pea tau toki kamata. ʻE, Lēmani, mālō. Fakahoko mai haʻatau kiʻi lotu. Mālō. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona ʻemau toe aʻusia ʻa e Zoom fakaʻosi e taʻu ko eni. ʻIo. Fiefia homau loto. Ko ia lahi e ngaahi faingataʻa naʻe hoko, ka mau kei tulikaki pē ʻemau moʻui he ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Mau fakamālō foki, Sīsū, hoʻo tauhi ʻoku fai maʻamautolu. ʻIo. ʻIkai te ke lau haʻamau ngaahi tōnounou. ʻIo. Ka ke ʻoatu pē kimautolu ʻo puke ʻi ho tafaʻaki, ʻo ke maluʻi pē kimautolu ʻo aʻu mai ki he pō ko eni. Mālō. ʻIo. Fiefia lahi ʻemau moʻui. Fiefia lahi ʻemau moʻui heʻemau aʻusia e pō ko eni. Moʻoni. Mau fakamālō atu he ngaahi meʻaʻofa fungani kotoa pē kuo mau ʻinasi ai. Mālō. Fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻa e ʻinasi ʻo e meʻatokoni, ʻa e meʻakai, ʻa e meʻa ke mau ala, ʻa ko e meʻa tēpū, ko e moʻui ʻo homau laumālie. ʻA e mau aʻusia e pō ko eni ʻe Tamai, ʻoku mau fiefia lahi, pea mau fakafetaʻi lahi kiate koe ʻi he pō ko eni. Mau fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa ngata he hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, kae ʻofa ke tau aʻusia ʻa e Kilisimasi na, pea pehē ki he fakaʻosi taʻu ʻo e taʻu ko eni, kae ʻumaʻā e taʻu foʻou. Mau fakaʻamu ʻe Tamai, ka ʻi ai haʻamau ngaahi fehālaaki, ke kei ʻofa pē ʻiate kimautolu ʻo maluʻi ʻemau moʻui. Mau ʻilo fakapapau ko e ngaahi fehālaaki ia ʻoku lahi. Moʻoni ia. Neongo ʻemau ngaahi vaivai, ka ʻoku mau kole pē ki he ʻAfiona, maluʻi kotoa kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo natula. Maluʻi kimautolu mei he COVID-19. ʻOfa pē ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha ʻiate kimautolu ʻe siʻi fihia ʻi he mahaki fakaʻauha ni. Mālō. Fakamolemole atu ʻe Tamai ʻemau ngaahi tōnounou mo ʻemau ngaahi fehālaaki. Ka mau loto kole kiate koe, tokoni mai ā, pea ke fai mei langi na haʻamau tāpuaki, pea ke maluʻi ange ʻemau moʻui ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Pehē ʻemau lotu fai atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e kamata ʻetau polokalama he efiafi ni, ʻa e lotu, mālō Lemani. Ko ʻetau hoko atu pē ki heʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ko ena kuo tau ʻosi tokolahi pē ʻi loto ni, tau fakaafeʻi ʻAmipasitoa ke ʻange ha faingamālie ke fakahoko mai ha pōpoaki pea mei he Kuini. Kiʻi on mai pē hoʻo audio, ʻAmipasitoa. Kuo ongo atu hoku leʻo? Ko ia. ʻIo. Tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ia ko ʻene taulama hao ki heʻetau ngaahi moʻui ʻo tau toe aʻusia lelei mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he tangata, ka ko e fakahoko ko e ʻOtua ia naʻa ne fai hotau fakahoko ʻi he efiafi ko eni. Pea pehē foki ʻa e fakatapu atu ki he houʻeiki, kia Fotu kae ʻumaʻā Tālakai mo ʻAfisipa. Pehē foki ʻa Tuʻi Vaihoi, Maʻuki Vaihoi, Taʻovala, pea mo e kau kafa kotoa pē, ki Leimātuʻa, pea mo e ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku ʻi ai hotau kāinga Leimātuʻa. ʻOatu e fakatapu ki he Kuini, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, pea pehē foki ki he ʻUlumotuʻa, kia Lēmani Tonga. Pehē foki kia Feinga, kae ʻumaʻā ʻa Kanesi, Hōlani, kae ʻumaʻā Vāsiti, fakatapu atu kia Tupouholonga pea mo Solovesitā. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke u lava ʻo mamata atu ki hoʻomou fofonga he efiafi ko eni, ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā e ʻōfisa kolo ki Leimātuʻa, ʻa e kau faifekau kotoa pē he ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu ʻi hotau fonua ʻi Leimātuʻa pea mo māmani kātoa pē. ʻOatu e fakatapu ki he kau pataloni ʻo e ngaahi chapter, ko e kau sea, kau palesiteni, kau sekelitali, kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Kole ke aʻu atu ʻa e kiʻi fakatapu ko eni kiate kimoutolu hono kotoa. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi mei he Taʻahine Kuini, ko au pē eni pea mo e ʻUlumotuʻa, pea te u fai atu pē ʻa e kiʻi lea pea ʻe toki fakakakato leva ʻemau fakamālō mo e pōpoaki heʻemau ʻUlumotuʻa kiate kimoutolu hono kotoa. Naʻe pehē pē ʻe Kuini ʻe lava ʻo hū mai he pō ni ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku naʻa toki hū tōmui mai ʻanai pe kuo foki atu mei he kolo kau ʻāngelo pe teʻeki ai. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi faufaua mei he Kuini kae ʻumaʻā e Langafonua ʻa Sōleki ʻi he ngaahi taliangi mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai heʻetau fononga mai ʻi he taʻu ko eni, neongo ʻa e faingataʻa ʻa e COVID-19 pea mo hono ngaahi taʻau, pea ko eni toe hoko mai eni ki he ʻOmikoloni, ʻoku tau kei ʻi vaka pē. Neongo ʻoku ʻi ai hotau tokolahi kuo tō he fonongaʻanga pea kuo nau muʻa atu kinautolu muʻomuʻa fakafeʻao ki he hau. Ka tau fakafetaʻi he ʻoku ʻave pē ʻa e tokotaha, kae tuku mai ʻa e tokotaha. Pea ko ai ʻa e fiefia lahi mei he Kuini, ko e ʻuhinga ko ʻetau feohi fakamāfana mo fakafiefia ʻi he taʻu ko eni, mo e ʻamanaki naʻe fakamohe mei ʻulu ʻa ʻetau kaveinga folau ʻo e taʻu ko eni ʻa e heʻe ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā Fisipa mei he kolo ʻo e, mei Salt Lake City, ki he fatongia ko eni project ʻo e vai ki Leimātuʻa. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie, naʻa mou taliangi pea mou fiefia fola mai homou nima, ʻo tau fepikinimaʻaki, pea lava ke tau ikuna ʻa e project ko ia. Neongo ʻoku teʻeki ke fai ʻa e ngāue ia ki ai ka kuo tau ʻosi sio ikuna pē kitautolu. He ko ena kuo toe siʻi pē mahalo ka kiʻi pēseti pē, haafe pēseti pē ʻoku toe ke fakafolau atu ki he hala Mangaono, pea kamata kakato e ʻū meʻangāue, pea hoko atu ʻa e ngāue. Kuo tau sio mata kitautolu Langafonua ʻa Leimātuʻa, ki hotau ivi, pea mo ʻetau mafai, ʻi heʻetau tuʻu fakataha, ʻi heʻetau loto taha, ʻi heʻetau meʻa taha. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu mai ki ai ʻa e Kuini ke kei hokohoko atu ai pē ʻetau tuʻu fakataha, tau melino, tau feʻofoʻofani, tau hoko ko e fāmili pē taha. Neongo ʻetau ō mai mei he ngaahi tuʻunga fale kehekehe mei he hala Mangaono, ka tau hoko pē ko e fāmili ʻe taha, he ko ʻetau fekaukauʻaki, ko ʻetau nofo ʻi Leimātuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mavahe, tau piki kotoa pē hotau toto. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō loto hounga mei he Kuini, pea pehē foki kiate au. Fakafofongaʻi atu ʻemau project ko ena ʻamautolu, ʻa e vai, ʻemau fakamālō mo e loto houngaʻia. Pea ʻofa ke fai tāpuaki mai he ʻOtua Māfimafi kimoutolu tāutaha, fakafonu atu homou ngaahi ʻaiʻanga meʻa, ko e ʻuhinga ko e ngaahi nima kuo mafola, he ko e toʻo kotoa pē foki mei he ʻaiʻanga meʻa ʻa e masiva. ʻIkai ke pehē ia ko e ʻi ai ha taha ʻia tautolu ʻe tuʻumālie, ko e toʻo kotoa pē mei he masiva, ka ko e ʻuhinga ko hotau loto ʻoku fonu ʻi he ʻofa. Feʻofaʻaki ʻa tautolu mo ʻetau ʻofa ki hotau fonua ki Leimātuʻa. Ko e niʻihi ʻoku teʻeki ke sio ʻi Leimātuʻa. Ka ko e ʻuhinga ko e fanongo pē ʻia kitautolu mātuʻa mo ʻetau mātuʻa mo ʻetau fāmili, nau ʻosi sio ai pē Leimātuʻa. Pea ʻoku tau sio mata atu ai pē ki Leimātuʻa he ngaahi ʻaho ni, ʻa e ʻaonga ʻo ʻetau langa fonua. Tau tuʻu fakataha ʻetau langa fonua. Tau pehē pē ha meʻa ke fai, ʻoku tau loto taha pē ʻo fai e meʻa ko ia. Ko ʻetau loto taha pē ko ē ke tau fokotuʻu atu ki Leimātuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e feʻauhi, ko e fakafeohi ʻa e ʻakapulu. Tau sio atu ki he māfana ʻa e fakafeohi. Pea fepoupouaki he ngaahi tuliki mei muli hono ngaahi tuliki takitaha ke tauʻi ʻo e faitoʻo konatapu. Pea ʻoku fakafiefia, fakamāfana ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fakamālō. Pea ʻoku ʻi ai foki ʻa e kole fakamolemole atu mei he finemotuʻa māʻulalo ko eni. Kapau ko ʻi ai ha toʻo fatongia, pe ko ha faʻahinga ʻulungaanga, pe ko ha tōʻonga meiate kimautolu ʻoku ʻikai ke tuha mo taau mo hoʻomou vakai, mau kole fakamolemole atu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko hono ʻAlo eni ko ē ʻoku ʻamanaki ke tau hanga atu ki hono ʻaloʻi mai, hono fakamanatua, ke tau fakamolemoleʻi, pea tau fakangaloʻi, pea tau sītuʻa mei he ngaahi meʻa kotoa pē, Ka tau hanga atu ki muʻa hangē ko e lau ʻa e folofola ke tau kakapa atu ngaahi meʻa ko ē ʻoku maʻu ai ʻa e melino, pea mo e uouangataha, pea mo e fiefia. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ki he ngaahi chapter kotoa pē, ngaahi fofongaʻi faʻē, tamai, fanga mehikitanga, ʻa e fanga tokoua, ʻa e fanga tuongaʻane fānau, ki ha tapa pē ʻo māmani ʻoku ke meʻa mai mei ai ko e leimātuʻa koe, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe meiate kimautolu. Pea mo e talamonū, ko ʻetau sumu fakaʻosi eni ke tau maʻu kotoa pē ha teuaki ha Kilisimasi fiefia, pea pehē foki mo ha taʻu foʻou monūʻia, leveleva e malanga kau tatau ai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻAmipasitoa. ʻA e fakahoko mai ko ia ʻetau kamata ʻetau polokalama. Tau hoko atu pē ko ena ʻoku mou ʻosi tokolahi pē ʻi loto ni. Tau, Lemani, te mau hoko atu kiate koe ko e ʻuhinga ke mou ʻosi mai kimoutolu mei ʻAmelika na. ʻIo. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Fotu mo houʻeiki, Talakai mo Afusipa mo Haʻa Matāpule, Tuʻi Vaihoi, Maʻu ki Vaihoi mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu foki ʻi Haʻa Faifekau mo Haʻa Lotu. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Ka u toe fai atu pē ha lea fakamālō, he ʻikai foki ke kovi lea fakamālō ia ʻene toutou fai. Ko e malea ē kuo ʻosi fai ʻe he ʻAmipasitoa. Ka ʻoku ou loto pē ke u toe fai pē ha lea fakamālō. Ko ia. Fakatapu atu ki he Kuini, pehē ki he ʻAmipasitoa, mo e ngāue lahi kuo fai ʻi he taʻu ko eni. Mālō e fua e fatongia, pea mālō e fakanimanima meʻa ʻi he meʻa kehekehe. ʻOku ou fiefia ke u fai ha pōpoaki fakamālō ki he ngāue lahi kuo lava he taʻu ko eni. Neongo pē kuo ʻosi fakamālōʻia ʻe he ʻAmipasitoa, ka ʻoku ou fiefia pē ke toe fai pē ha pōpoaki fakamālō ki he ngaahi ʻo e poloseki vai. He ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi e ngaahi poloseki vai. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki ai. Ki he tau ʻosi kia velenga mo tokoni mo ʻofa ʻi he ngaahi tapa kehekehe. Moʻoni. Ka ʻoku fiefia mo fakafetaʻi ki he tokotaha langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa. ʻIkai ke ngata pē ʻi muli ni, ka ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo aʻu ki Tonga. Ke kau fakamālō ki he tokoni mai ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi ʻAositelēlia. Pea fakamālō ki he tokoni mai ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Nuʻusila. Langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi LA. Langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Hauaiʻi. Langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Sacramento. Langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Salt Lake City. Pea mo fē pē ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha ʻofa mei ai ko e langa fonua ʻa Leimātuʻa, ko e tokoni ki Leimātuʻa, ʻoatu e fakamālō mo e fakafetaʻi he ʻofa faufaua ʻoku mou fai. ʻIkai ke ngalo ʻa e ongo kiʻi kupu fekauʻaki, ʻa e Lamanau, pea pehē ki he Let's Go Lama. ʻOku hounga, pea ongo ki he loto ʻo e Leimātuʻa kotoa. Hoʻomou tokoni ʻofa ʻoku fai ki he ngāue ʻoku fai ki Leimātuʻa. ʻOku tau fakaʻamu ke fai mo ʻosi ʻetau vai. Ka neongo ia, ko ʻene tuʻu he taimi ni, toe siʻi pē hangē ko e lau ʻa e ʻamipasitoa. Toe siʻi pē pea lava. ʻO lava atu e fanga kiʻi paati ʻo e vai. Pea lava leva ke tau sio ki he momona mo e lelei ʻo ʻetau feinga ke tau ngaohi e vai, ka tau toki hoko atu ki ha meʻa kehe. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō atu mo e ʻofa ki he Leimātuʻa kotoa ʻoku mou tokoni mai ʻo ala nima ki he poloseki ʻa e vai ʻi Leimātuʻa. Fie ʻoatu ha talamonū kia Fotu mo pōpoaki. Ke tau maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo e Leimātuʻa kotokotoa pē, ʻi he tapa kotoa pē ʻo māmani. ʻOfa ke tau maʻu ha tāpuaki fiefia mo monūʻia, ʻo ha taʻu foʻou fiefia, ʻi he taʻu foʻou na. ʻOku ʻikai foki fie ngalo ʻi heʻeku fakamālō ʻa ʻeku houngaʻia ʻi he kau tangata, ko e fānau tama ʻa e Hala Mangaono. ʻA ia ʻoku nau kau ki he puleʻanga foʻou ʻo e 2022 ki he 2025. ʻA ia, ko e kau tangata, ke ʻosi meaʻi pē, ko Toketā Viliami Uasike, Saia Piukala, pea mo Sangster Saulala. Tau fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani, heʻene foaki ʻa e tāpuaki mo e monūʻia ʻi he toko tolu ko eni mei Leimātuʻa, ke nau hoko ko e kakai ʻoku falala ki ai e puleʻanga Tonga. ʻOfa atu kiate kimoutolu, kau tangata ʻa e Leimātuʻa kotokotoa pē, pea ʻofa ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e fonua ʻiate kimoutolu. Pea mau fakatauange ke mou maʻu ha tāpuaki ʻi he Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu, ke mou ʻofa ʻi hotau kāinga. Mau pōpoaki talamonū atu mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō Lema. Mālō. Ko e kuini eni ʻoku ʻi loto ni, te tau ʻoange. Silioti. Ko ena te mau afe atu kiate koe, ko ena ʻoku ke ʻosi loto ni. Mālō ʻaupito. Solo, ke fanongo mai pē? Ko ia, ko ena ʻoku ongo lelei pē. ʻIo, ē. Mālō ʻaupito. ʻE kāinga Leimātuʻa, mālō ʻetau maʻu e efiafi ni, pea mālō hoʻomou lelei. Kuo tātāʻi e taʻu pea ʻoku ʻikai ke fakasiʻisiʻi e fiefia pea mo e māfana. Ko e meʻa ʻa e taʻahine ʻamipasitoa, pea kuo fakakakato he ʻulumotuʻa ʻo e Langafonua ʻa Leimātuʻa mei muli, e uho vavaʻu ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu. Ka mou meaʻi koā, mahalo ko e Leimātuʻa kotoa pē ʻoku tau ʻi loto ni, tau fakaʻamu pē ke tau felongoaki. Pea neongo kuo fai he taʻahine ʻamipasitoa e meʻa ki heʻetau Langafonua pea lava atu mo e fai fatongia ʻa uho vavaʻu. ʻOku ou fakamālō lahi atu. ʻOku ou lau e faingamālie ko eni kiate au, ko e taha e faingamālie, e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene tauhi kuo fai, maʻa e kāinga kotoa pē ʻo Leimātuʻa ʻi he ope. Ko e lea ia kuo fai ʻe Uho. Pea ko e meʻa ia kuo fai he taʻahine ʻamipasitoa. Ko e langa vaka pē kuo fai atu ʻi he māfana pea mo e fiefia. Kuo fakakakato hotau fatongia he tangataʻeiki, pea ʻoku ʻikai ke u toe hanga ʻo maumauʻi ha meʻa. Solowesita, ʻoku ou fakamālō lahi atu he kaufakiʻi mai ʻetau ngāue, mei he kamataʻanga ʻetau feinga ko eni, ʻo aʻu mai ko ʻetau Zoom fakaʻosi eni, pea tāpuni ʻetau polokalama Zoom ʻi he taʻu ʻoku tau fononga ai. Ka tau toki hanga atu ke tau foʻou. Ka ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe he tōʻonga kuo ke fai, pea neongo pē ʻoku ʻikai te mau maʻu atu ha meʻa ke feʻunga pea mo hoʻo tōʻonga kuo fai, ka koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku lalanga ʻi loto ʻiate koe, hoʻo ʻofa manatu ki he kiʻi konga kelekele naʻa tau fokoutua ai. ʻOku ou ʻofa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē ʻi he kolope, kau Leimātuʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki Tonga ʻEiki. ʻOfa atu mavahe kia Fotu, pea pehē kia Tui Vaihoi, kau Maʻu ki Vaihoi, pea mo e kau Kafa, ʻofa atu ki he kau faifekau ʻo Leimātuʻa, ʻofa atu ki he ngaahi vāhenga. ʻOku ou ʻofa atu heni mo e fakamālō lahi meiate au hangē ko e meʻa naʻe meʻa kia Uho Vavaʻu. Ko e meʻa pē ena naʻe meʻa kia Uho. Houngaʻia homau loto, ʻa e kiʻi kulupu taʻeʻiloa ko eni ko Salt Lake City, Utah, ʻi ʻAmelika ni, ke mau tuʻu hake ʻo fai e pole ko eni, pea naʻa mou tali lelei. Pea ʻi hoʻomou tali lelei, ko e lavaʻanga ia ʻetau ngāue, pea tau fiefia kotoa pē. Solowesita, ʻoku ou ʻilo pē te ke toki fakakakato atu ʻa e ngaahi meʻangāue kuo ʻosi ʻave ki Tonga. Mo e meʻa kiʻi toenga ko ena ʻetau kiʻi meʻangāue ʻoku fiemaʻu ke fakakakato. ʻOku ou fakamolemole atu, ne fetuʻutaki mai ʻemau sekelitalia, Tevita Sekeni, pea mo e taki ʻAlonga, Sione ʻAholoka Kinikini Tonga. Ka naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa fakafāmili naʻa ku lava atu ai ki LA, pea ʻoku ou toki tāhū mai pē eni, mo ʻeku fanongo mai ki he lea ʻa e letiō hoku hoa, ʻa e telefoni hoku hoa, ʻoku sio he meʻa, pea u kole ange ke mālōlō ʻene sio meʻa, kau hū atu ai leva ke u lea fakaʻosi atu. Tatau mai mo e hā, ʻa e māfana pea mo e fiefia, mei he loto tuʻa ko au, he ʻoku ʻiloʻi naʻa mou siʻi tali lelei ʻa e palani, pea mo e ngāue ʻa e ʻulumotuʻa ʻa Uho, pea mo e kiʻi fānau ʻAlonga, pea pehē ki he taʻahine ʻamipasitoa. Ko e māfana lahi mei homau laumālie, he pō ko eni, kuo mau fusi e fuka ikuna, neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻosi ʻetau ngāue mei Tonga, ka kuo ʻalu atu ʻetau meʻangāue, pea kuo ʻosi e taʻu. Pea neongo ʻe toki fakaʻosiʻosi ki he taʻu, ki he konga e taʻu foʻou, ka kuo mau paasi atu e pulu ki ʻAositelēlia. ʻAositelēlia, ʻoku mau ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, pea mo e palani ngāue mo e fokotuʻutuʻu ʻoku mou fai. Kuo tāpuni e taʻu, pea neongo ʻoku teʻeki ke lava lelei ʻetau vai, ka kuo maau ʻetau meʻa kotokotoa pē, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ia ʻe taʻemaau. Kuo ʻosi, kuo lava. Ko e toe pē ngāue ki Leimātuʻa ke fai ʻetau ngāue, pea ikuna leva ʻa e fatongia ko eni ki hotau vai. Ko e toenga ko eni ki he taʻu foʻou, ʻe pule pē foki ʻa ʻAositelēlia, kapau te mou tali pē ki he ʻosi ʻa e vai, pea toki hoko atu ki hoʻomou poloseki, ko e meʻa faʻiteliha pē ʻamoutolu. Ka ko e konga ko ē ko ʻetau vai, ko e tuai pē ʻa e ngāue, ko e tali ki heʻetau meʻangāue, ko ena kuo ʻosi meʻa, ʻosi fakahoko mai pē ʻe Solo, kuo ʻave ʻi ʻuta ia ki Leimātuʻa. Pea ko e tuai ʻene pato ki Leimātuʻa, kamata e ngāue, ka mou meaʻi koā, ʻalu atu he taimi, ko e fuʻu taimi moʻua eni ʻo e ngaahi siasi pea mo e fonua. ʻOku fai ʻetau teu, ʻetau Kilisimasi, teu e pōleʻo, teu atu mo e uike lotu. ʻOku ou tui naʻa toki fakahoko pē ʻetau ngāue ʻo ka hili ange ʻa e uike lotu. Pea tau hopo leva ki hala, fai hotau anga, ko e fai ʻetau ngāue ki he lelei taha. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku fanongo mai ʻŌfisa Kolo mo Tonga ki he lea ko eni ʻoku fai atu mei he tangataʻeiki ʻulumotuʻa Langafonua ʻAlimātuʻa mei muli, pea mo e taʻahine ʻAmipasitoa, meʻa ʻoku meʻa atu ki ai. Naʻe ʻi ai pē foki hono ʻuhinga ʻeku fili ʻeku ʻAmipasitoa. He ko e loto fale eni ʻo Fotu, ko e loto fale eni ʻo Tuʻi Vaihoi. Pea ʻoku ou kole atu ʻAositelēlia, te u paasi atu e pulu kia moutolu. Toʻo mo e kuini ʻo ʻoatu kia moutolu. Mou ʻilo e ʻAmipasitoa, ʻoku fefine ʻa Leimātuʻa pea tangata ʻa Leimātuʻa, ko e taha ʻoku taʻutu fakalāngilangi he fale ʻo Fotu, he Langafonua ʻa Leimātuʻa. Pea kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni, talu ʻene tauhi mai ʻetau siʻumu, pea ngana pē, pea tala pē, pea ngali, pea feʻunga pē. He te ne mamahiʻi pē ʻa e meʻa ʻa Leimātuʻa, ko e loto fale moʻoni eni ʻo Fotu. Pea ko ia ai ʻoku ou kole atu ʻAositelēlia, te u paasi atu e pulu pea ʻoatu mo e kuini ia kia moutolu. Ko e ʻulumotuʻa Langafonua, ʻe kei ʻulumotuʻa pē ʻa Uho. Ko e tangataʻeiki ʻa ʻetau nofo. Pea ʻe kei ʻAmipasitoa pē ʻeku ʻAmipasitoa, kae ʻoua leva ke ʻosi ʻa Langafonua ʻa Leimātuʻa. Tau ngali fefine pea tau ngali tangata, ko e taha he fale ʻo Fotu ʻoku ne fakalāngilangi pē ʻi heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia pē ʻeku kole atu kia kimoutolu ʻAositelēlia, pea ʻoku ou kole atu ai pē, ko hoʻomou maau pē ʻa moutolu. Haʻu he vave taha, pea haʻu ke oma, pea haʻu ke ʻukeʻuke. Ke ʻi he tau. Pasi ai. Vela, vela, vela. ʻAositelēlia, ka ʻoku teuteu leva hoʻomou pulu ke haʻu, ka ʻoku ou kole atu. Ke haʻu ke oma, ke haʻu ke fekefeke, ke haʻu ke ʻuke, ke ifo ʻetau kiʻi ueueʻi. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku pehē. Ka ifo leva hoʻomou tali e pulu naʻa ku ʻoatu, ʻoku ou fai te tali atu, haʻu hoʻomou pulu. ʻE ʻikai ke kalo ha taha ia mei ai. Ko ia pē ʻeku pole tau mo ʻeku tala kātoanga. He kuo tāpuni hotau tau, kuo lava ʻetau ngāue, ia kuo tau sio ki he ola ʻetau ngāue. Mālō e lelei ʻAlemani. Ka kuo ola ʻetau ngāue, kuo lele lelei ʻetau meʻa kotoa pē ki Leimātuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻefiefia. Pea kapau ʻoku tau fiefia tautolu, ʻoku tau nofo mamaʻo mei Leimātuʻa, ʻoku ʻikai ke tau faingataʻaʻia ha meʻi vai, kuo noa siʻotau ngaahi kupu fekauʻaki he nofo fāmili, ʻoku nau kei paea atu hotau kolo ʻi Leimātuʻa. Siʻenau fiefia mai, mo ʻenau fakafetaʻi he ngāue lelei kuo tau fai. Fakamālō atu Nuʻusila ki he fineʻeiki faifekau mo e kau taki mei Nuʻusila, Sylvester, pehē kia Sasipulu, pehē kia Mōlisi, pehē kia Feinga, pea mo e kau tangata, ʻa ia ko e kiʻi tamaiki ko ena mei Kauʻasi, kuo ngalo hona hingoa, mou ʻilo ko ʻoku haʻu e holo. Tēvita mo Hōtili. Tēvita mo Hōtili. Pea mo kimoutolu kotoa pē mei Nuʻusila. ʻOku ou fakamālō atu ki Waikato. Ko Waikato foki naʻa nau langalangaʻi pē nautolu e māfana he taimi kotoa pē. Taimi kotoa pē ʻoku fai ai haʻatau sumu, ʻoku kehe atu pē Waikato ʻenau māfana. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku tau pehē kotoa pē ʻa e ngaahi siteiti, mo e ngaahi feituʻu ʻoku tau fokoutua mei ai, ka lī mai pē ha pulu pea tau hapo he vave taha. Ka ko e ʻilo e vave ko ē ʻetau hapoʻi, ko e vave ʻetau hiki mei ai. Hangē ko ʻetau fuʻu poloseki e vai, neongo naʻe lau kilu e poloseki ko eni, ka naʻa tau ola nima pē ko e hapoʻi. Hono ʻikai ke mo, teʻeki ai ke ʻosi e taʻu, kuo ʻosi maau ʻetau nāunau. ʻEtau ʻisa ʻetau paʻanga, ko e toe pē ke maau hifo ʻetau nāunau, kae fakakakato hotau fatongia, ke lele ʻetau ngāue ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou tali ange, naʻa mou tuʻu mai, siʻi kau fefine ʻAositelēlia, neesi mo e kau fefine ʻo ʻAositelēlia. Pehē ki he faifekau mo e kau fefine ʻo Nuʻusila. Pea pehē ki he taʻahine ʻamipasitoa mo e kau fefine ʻo ʻAmelika ni. Kuo fai ʻe he ʻulumotuʻa hono fakakakato mo hono fakaaʻuaʻu, fakamolemole pē naʻa ku maumauʻi atu. Ka ʻoku ʻi ai e loto houngaʻia ʻi heʻeku ʻiloʻi ko e pō fakaʻosi eni ʻetau felōngoaki he taʻu, ka hiki ʻetau fononga, ka tau hanga atu leva ki he taʻu foʻou, ke tau tali ʻa e poloseki ʻa ʻAositelēlia mo e loto ʻoku hangamālie, mo e loto ʻoku fie ngāue. Ko ia ai ʻeku tala kātoanga atu ʻAositelēlia. Mou ʻai mai ke ʻuke foki. Ke ʻai mai ke tau kiʻi ngaungaue. Tali mai ena. Mo he tali mo e ʻotu ko ia. ʻE, Nancy, mālō hoʻo fakavelevela mai. Mālō hoʻo tuʻu mai e meʻa ʻo fakavelevela mai ʻetau teu kātoanga mei hena. Mo e taʻahine ko Masi Tonga. ʻE, ka ʻoku ou sio ko e hangē tātāiʻu ʻemau poloseki. ʻOku ʻikai ke toe ʻasi mai ha finemotuʻa, ko koe pē eni mo Mafi mei ʻAositelēlia. Puli e kau taʻahine, ʻoku ou ʻiloʻi pē mahalo ʻoku nau moʻua he fuʻu lahi ʻenau lulu. Pea kuo tō tuʻa ʻenau paʻanga, pea kapau ke ʻunga pē he lulu, pea mou ʻai atu ai leva foki ʻAositelēlia. ʻAi atu ai leva. ʻA neongo ia ko e anga pē siʻi fie hua, ko e fie taliangi, ʻoku mau taliangi atu. Ko e fie fai fatongia, ʻoku mau fie fai fatongia. Ko e umauma taha pē hangē ia ko e taumuʻa ngāue ʻetau tangata fakafofonga Fale Alea. Ko e tangata ʻetau fohe, ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe siʻi ki Leimātuʻa. Moʻoni e lea naʻe fai ʻe he ʻulumotuʻa, ʻetau fiefia kotoa pē, he lava ʻetau kiʻi mātuʻa ko eni mei Vaolahi, pea ko hotau māfanaʻanga, tau fie fefine, pea tau fie tangata, tuʻu fakataha ʻa Leimātuʻa. Ke fai ʻetau fili, pea ikuna ʻetau fakafofonga, pea ko hotau māfanaʻanga. Pea ke taha meʻa ʻoku ou kau fakataha pē mo e ʻulumotuʻa, ʻi he pōpoaki talamonū, he teu e Kilisimasi, fakatauange pē ke tau ʻinasi ʻi he laumālie ʻo e Kilisimasi, pea mo e laumālie ʻo e tamasiʻi ʻOtua, pea ngaohi hotau loto ke ʻatā, kae ʻaloʻi ai hotau fakamoʻui. He kapau ʻe tāpuni hotau loto, pea ʻoku tekatuʻa leva hotau ʻEiki, tau fakaʻofa. ʻE hoko mai ko e lala kitautolu, ka tau kei fai pē ʻa e ngaahi fuʻu loto, ke tau toe fesiosiofaki, ke tau toe feʻitangaki ka ko e taimi eni ke fakamaʻa hotau loto, talitali, ke ʻaloʻi hotau ʻEiki. ʻOku ʻi ai mo e fakaʻamu ke fakaaʻu atu e pōpoaki ki he māvae taʻu, pea mo e Niu ʻIa mo e taʻu foʻou, fakatauange pē ke tau ʻinasi ʻi he laumālie ʻo e māvae taʻu, pea mo e laumālie ʻo e taʻu foʻou. Ke tau ʻinasi kakato, ʻofa atu ki he Leimātuʻa kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou fakatauange he lea ko eni ʻoku ou fai, ke ʻoatu ai leva ha pōpoaki ʻa e kulupu ngāue ʻa Salt Lake City ki he tamai ʻa Langafonua, Lehematonga. ʻOku ou faʻa lea ʻaki e lea ko eni, mau monūʻia he ʻoku ʻi ai pē ʻemau tamai ʻoku kei moʻui mo kimautolu. ʻOku mau fakaaʻu atu e pōpoaki ʻa e kulupu ngāue ʻa Sōleki. Fakatauange ke ke ʻinasi he laumālie ʻo e Kilisimasi. Fakatauange ke ke maʻu ha māvae taʻu ʻoku fonu kelesiʻia, mo ha taʻu foʻou ʻoku fonu monūʻia. ʻIkai ke puli ʻa kimautolu ko hoʻo fānau ʻa e taimi ʻoku ke siʻi faingataʻaʻia ai, kae mālō hono ʻofaʻi koe ʻe he ʻEiki, pea ʻikai ke ava matapā ʻo faʻitoka, ʻa tau kei feʻao pē. Pea ko ʻetau feʻao ʻoku mahuʻinga. He ʻoku mau mahuʻingaʻia hoʻo kei maʻu e moʻui. Pea mau laukau, ʻoku ʻi ai ʻemau tamai ʻoku mau kei paea pē mo ia. Lemani, ʻoku ou ʻofa atu, fakaaʻu atu e pōpoaki ʻa e kulupu ngāue ʻa Salt Lake City. ʻEmau ʻofa mo ʻemau talamonū ki ho fofonga. Fakatauange ki he ʻEiki ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāhāʻele mai ʻo ʻafio lotoloto ʻiate koe. Pea ne toʻo atu e langa mo e faingataʻaʻia. Tuku mai pē muʻa ha kiʻi taimi mo kimautolu. He kuo teʻeki ke tonu ʻemau fai fatongia. Ko e ʻaho pē hoʻo ʻosi, mahalo ko e ʻaho ia ʻemau kakau ʻi vaha. Ka ko e fakatauange pē, ke toe ʻomi pē muʻa mo ha ʻaho pē, ke tau feohi pē mo koe, ka mau kei fanongo pē ki ho leʻo. Ko e ʻaho pē hoʻo puli, ko e ʻaho ia ʻemau movetevete, ʻo ʻemau nofo fai. Ko e kole pē, ke fakatauange ke tāpuaki, tāpuaki mai koe. He ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ke ʻinasi e moʻui, pea tau kiʻi fononga pē muʻa mo koe. ʻOua te ke toʻo atu koe ka ke nofo pē ʻo tali ke ʻosi ʻa e poloseki ʻa ʻAositelēlia ke fakakakato ʻetau takai. Pea toki faʻiteliha ʻEiki ʻa noʻo koe ʻoku ke hoko ko e Tamai ʻa e, ko e Tamai ko e halanga fonua. Mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga mo e talamonū. ʻOfa atu ki Tonga kotoa pē, Leimātuʻa. Fakaaʻu atu ʻemau pōpoaki. Ko ena naʻe ʻosi fakahoko atu he ʻulumotuʻa kia Fotu mo Fisipa. Pehē kia Tuʻivaihoi, Talakai, Maʻu ki Vaihoi, mo e kau matāpule ʻa Fotu, mau ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, mo e talamonū. Ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mou fai mai mei Leimātuʻa na. Heʻikai ngalo homou fofonga neongo ʻemau masiva. Heʻikai ngalo homou fofonga neongo ʻemau nofo faingataʻaʻia. Mau feohi pē, kae tukulotoʻi pē ʻemau moʻui. ʻA e kiʻi tepuʻi maka naʻa mau tupu ai, mo e kiʻi kelekele naʻa mau moʻui ai. Pea ko ia ai, ʻa e vaevae manava ʻoku mau fai, mei heʻemau nofo mei muli ni ke mou siʻi lave ai. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē Leimātuʻa. ʻI ha tapa pē ʻoku ke meʻa ai. ʻOku ou talamonū atu mo e ʻofa lahi. ʻOfa atu ki heʻemau kulupu ngāue. Masi ko Heilala Fisiʻiniu. Pea pehē ki hono hoa. Pea mo e fanga kiʻi fāmili kotoa pē. Masi ko Afisipa, ʻoku ne meʻa pē heni mo uho. ʻO fai homau lalo ni, pea fai homau akonekina, pea fai homau lehilehiʻi. Ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni kuo mau hoko fefine mo tangata. Ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni ke ʻi ai hamau ʻaonga atu ki Leimātuʻa. Pea ʻoku mau tuʻa ʻofa mo talamonū atu. Ke teu hiki fononga ʻoku tau fai. Ko ia pē kiʻi lea mo tuʻa ʻofa atu. Leveleva e malanga kau tatau. Tuʻa ʻofa atu Leimātuʻa kotoa pē he tapa ʻo māmani. Mo Leimātuʻa kotoa pē mei he Hala Manga Ono, mau tuʻa ʻofa atu. Mālō. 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 ʻOfa atu Taʻahine Kuini. ʻOfa atu Kuini. ʻOfa atu Kuini. ʻE kāinga, ko ena kuo lava lelei mai ʻa e ngaahi lea ko ia pē mei fonua lahi, ka mau tau hoko atu pē he ko ena fonu pē ʻi loto ni. ʻO, tau kiʻi ʻalu ki he pole noate, ko e ʻuhinga ke nau kiʻi lava mai leva nautolu ka tau toki hoko atu leva ka mo, tukuange atu leva ka moutolu. Kiʻi fakamoʻui mai pē hoʻo audio ʻe Vasiti. ʻOku ou mālō ʻaupito maʻu faingamālie, Sylvester. Mālō, ʻoku ou Siti. Tuku pē heni ha fakamālō ki he ʻOtua ʻi langi ʻi heʻene tauhi ʻofa kuo ne fai mai mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, pea mo ʻetau polokalama Langa Fonua Leimātuʻa. Pea neongo kuo siʻi tō atu ʻa e kaungā fononga ʻi heʻetau fononga naʻe fai. Pea kuo tau aʻusia ʻa e sumu fakaʻosi ʻo e taʻu 2021. Pea ʻoku tonu pē ke tau fiefia mo fakamālō ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai mai, ʻo ne fakamoʻui mai kitautolu, lava ke tau fakaʻosi ʻa e ngāue ko ia ʻo e taʻu ni. Mālō. ʻOku ʻi ai ʻeku fakatapu atu kia Fotu, mo Talakai, mo Afisipa, Tuʻivaihoi, pea mo e kau kafa, pea pehē ki he ʻōfisa kolo, ki Leimātuʻa. Mālō. Fakatapu atu foki heni ki he tuongaʻane ko eni, ko Lemani ka ko e ʻulumotuʻa ia ʻo ʻetau Langa Fonua, ʻofa atu Lemani kia koe. ʻOku ʻi ai ʻeku fakatapu, pea mo e ʻofa ki he Taʻahine Kuini, pea mo e ʻAmipasitoa, ki he ngāue lahi ʻosi kia Velenga pea mo e takitau kuo mou fokotuʻutuʻu pea mo e langa fonua Leimātuʻa ʻo e taʻu 2021. ʻOfa atu ki he kau maʻu fatongia kotoa pē, fānau ʻālonga, pea ʻofa atu kia Naʻa, pea mo Kipiloti mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou foaki, ko ia pē ko hotau kiʻi fonua. ʻOfa atu kia Solovesita pea mo hono kiʻi fāmili, mo e ngāue ʻaufuatō kuo mou fai, ʻa e fakafaingamālie ʻa e meʻangāue fakamofolalea, kuo ke fakahoko ʻa Lama kotoa ʻi he kolope, ʻo lava ai ke tau fetuʻutaki mo fesiofaki. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu mo e fakamālō. ʻOfa atu heni ki he Lama kotoa pē ʻi ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā Nuʻusila, ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAlaska, pea pehē ki he Leimātuʻa, ʻa e fatongia kotoa pē kuo ʻosi hono fai, pea mo ia kuo tau hanga atu ki ai mei he taʻu hoko mai. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi pōpoaki talamonū faka-Kilisimasi kia Fotu pea mo houʻeiki mo haʻa matāpule, pea pehē ki he Taʻahine Kuini mo ʻenau fānau ʻālonga, pea ki he ʻulumotuʻa, pea mo kimoutolu kotoa pē Lama ʻi he kolope. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Ko e fakafofonga atu pē ia mei he kiʻi motu ko eni ko e top of the world. ʻOku ou tangutu atu ai ʻi he tumutumu ko ia ʻo māmani. Ko e tumutumu ko ia ʻo māmani ʻoku ou nofo atu ai ʻo poʻuli he ʻaho ʻe 6, ʻi he māhina ʻe 6, pea ʻaho he māhina ʻe 6. Pea ko e taimi ko eni ʻoku momoko fakaʻuliʻulia, ʻoku haʻu pilou 30, 40, 50 ʻi heʻemau nofo atu ko eni. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ke u mamata atu homou fofonga ʻi he taimi hono kotoa, hangē pē ʻoku tau ʻi Leimātuʻa. Moʻoni langi, moʻoni langi. Mamata atu homou ngaahi fofonga, fanga tuongaʻane, fanga tamai, fanga faʻē, fanga tokoua. ʻOku ʻi ai ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Neongo ʻoku ʻikai ke toe ʻasi au ko hoku tokoua ʻa Kato, mahalo kuo siʻi moʻua kuo he ngaahi fatongia, ka ʻoku ou fakafofonga atu pē kimaua mei he fonua momoko ko eni ko ʻAlaska. Ka ko eni ʻoku fai ai pē ʻa e lulu e koula, mo tali atu ai pē fetahiaki. Lulu pē fetahiaki. Ko e fakaongoongo atu pē kuo ʻosi maau kimautolu ia. ʻOku ou ʻofa kia Tupou Holonga, pea pehē kia taimi ko ʻAnaseini, mo kimoutolu mo ʻemau sekelitali, ʻoku mau poupou fefeka atu ai pē, ko e hā pē ʻa e meʻa ʻoku mou fokotuʻutuʻu mai ki ai, ko homau māeni, mau fua atu pē ngaahi fatongia kotoa pē, ko ia pē ko hotau kiʻi fonua, ko Leimātuʻa ʻoku tau ʻofa ai. Ko ia pē ʻeku kiʻi lea mo e ʻofa kiate kimoutolu he efiafi ni, ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito. Mālō, ʻofa lahi atu, Vasiti. ʻOfa atu. Mālō. Afe mai ʻi he pataloni ʻo Honolulu, ʻia Tupou. Ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻatā leva ke mou sai ʻa Nuʻusila ni mo ʻAositelēlia. Fakamanatu atu pē feinga ko e Zoom fakaʻosi naʻa fili lakanga mai nau. Pea ke nofonofo atu ko Talahui, ʻAmipasitoa. Ke nofo pē ʻo kole tau fale. Ē, hā mo tau fale pou. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he kamataʻanga ʻetau polokalama ni. Ka mālō, mālō. Hūfanga ʻo fakakakato atu ʻa e leʻo ʻo e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei he taulanga Mataʻitofe. Mālō. Konga ʻuluaki ē naʻe fai atu he taʻahine ko Vasiti. Ko ʻemau tokoni ia heʻemau kiʻi langa fonua. Pea ʻe toe toʻo ʻene taki ʻana tokoni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he tauhi lelei kuo ne fai. Atu e toutou fili lakanga. ʻA e langa fonua ʻa Puli pea ʻoku ou kole atu mo fakalongolongo, kae ʻoua. Pea, fakamolemole atu. Tau aʻusia e ʻaho ni. Ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻetau pōtatalo. Taʻahine Kuini, tuku fakamatalili, ē? Ko e lau pē ʻana ke taki, tā ko ē ke tokoni. Ko e mau vili fakalongolongo hifo. Kuini, fakalongolongo hifo. Fakalongolongo hifo, faifai pea te tangutu he meʻa mo ko ā. Fakamolemole atu. Ko e ongoongo atu mei he Taulanga Mataʻitofe, ʻoku fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Mālō. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia, ko e meʻa pē ena naʻe fakahoko atu e ta siaosi, ke mou fakataha. Kae kei na fakalelei. Pea talu pē no tuli ko e pau. Tolo, miuti atu ʻa Kuini Polomoa. Pea ko e loto ke u lea atu pē ʻo ke ongo atu hoku leʻo. ʻIkai ke u loto ke u lea atu pea ongo atu e leʻo ia ʻa Kuini mo Vasi. Ko e maʻu ia ke tau feongoʻaki. ʻOsi taimi naʻa mou lea ai, mou longo hifo ka mau lea atu. ʻOatu ki ai. Ko ia ko e ʻoatu ʻa e ʻofa mei he mau langa fonua. ʻE taʻahine ko ʻAnaseini Kuila Pepa. Kae ʻumaʻā e, ʻofa atu ko Mosea. Kae ʻumaʻā Tatoli. Kae ʻumaʻā ʻa Lieni Fifita, pea mo Vasiti ʻAvea. ʻOku ʻi heni pea mo Elina Tūtoe. ʻOku lolotonga stuck heni ʻi he fakangatangata ko ē ʻa mau kau fakataha mo ia. Pea mo e siʻi kau fefine, kau mai ki ai pea mo fānau ongo foha ʻo hai ko eni kaungāʻapi ʻo Tuʻi Vaihoe ʻi Leimātuʻa. ʻUhatafe. ʻO Tele. Ko e kiʻi mātuʻa ko ē ʻoku mau Tele Tele. ʻO Pakofe. Ko Aloesi. ʻO Maki. Maki. Ko Pakofe. Ko Moa, ko Tokilea. Mou hoko atu ka toki lea atu. Ka mou pisi. ʻOku ʻikai ke mou pisi. Ka ko e taimi ʻoku fai ʻa e lea pea mou ʻofa longo hifo. Toe siʻi pea te ui ka feia. Tau faleʻi kimoutolu heni. Feia. Lea mai. Ko Vasiti vo. Ka ko e, Masi. ʻE ongo ʻoku hoko e mau kiʻi langa fonua ko hoʻomou meʻa fakakata, mo meʻa fakaoli. Ka ko e ʻilo foki ʻa e ʻOtua ka moutolu te mou mofisi moutolu. Fani ko pou, ē? Ka ko ia ʻoku tuku noa ai pē au ia ke mou fakaoli ʻaki e mau kulupu. He ko ia ʻoku neongo ʻa e mau fetongitongi, mau fetongitongi lakanga. Ka ko e lau ʻa e motuʻa Niua. Faʻahinga loto pē ia ʻo mautolu. ʻOia, poupou. Ke mau fetongitongi ʻo ngaahi lakanga. Ko ia ʻoku, poupou. Ko e taimi ni, ko e lakanga ko Honolulu ia ko e kakai fefine. Ko e mātuʻa tangata ko ʻenau tulafale mei mui. Ia. ʻAi e retire. Concept hono. Ia, ko e ke nau retire kātoa. Ka ko e anga ia e mau kulupu. He ʻoku mou pehē ko mautolu ia ko e fakalata atu, ko ʻene pehē pē fili lakanga, mau kātoa fili lakanga. ʻOia. Ia ko e Ko ia ʻoku ou fiefia pē au ke u fakahoko atu e kau maʻu lakanga mo e ngaahi vāhenga e langa fonua. Neongo pē e Mālō Pou. Ka ʻoku mau kei kau atu pē. Ka kapau ʻoku mou loto moutolu ke mau tangutu mautolu ia. Ko e sai ia. ʻO, ko mai ke mau moutolu ia. Mālōlō ʻa mautolu, mau ʻa mautolu ki ʻUtulei pē ko e ʻo ka langa fonua. Mālōlō ka hau. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū. Tau ʻa tautolu ki Lolopuko. ʻAte mau talamonū. Masi atu, ko e meʻa fakafiefia ko e tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻosi eni ko e tau fesiofaki. Tau tuʻu ka tau sio ki he tau fononga naʻe lahi e ngaahi faingataʻa. Lahi e ngaahi palopalema. Lahi mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko e tau aʻu ko e ʻaho ni tau fesiofaki fiefia pea tau femātaaki pea tau fepōtalanoaʻaki. Ko e meʻa ia ʻoku lau. ʻIkai ke tau toe nofo lau e kau ha meʻa naʻe hoko he fonongaʻanga. Hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa kātoa tuku kotoa ia ki mui ka tau hanga ki mui. Pea pehē ʻa e fiefia mei he loto, neongo mau nofo atu mei he kiʻi funga maka ko eni ʻo Kamehameha. Ka ʻoku mau kei laukau ʻaki pē ʻa e mau kau ki he langa fonua mei muli ʻa Leimātuʻa. Pea neongo ʻoku siʻi homau ivi, ka ko homau kotoa pē ʻoku fai ʻaki, ʻo fakakakato ʻaki ʻa homau ʻinasi, kuo fakakakato mai ʻe he kau taki. Pea ko ia ʻa e fiefia mo e kei loto vekeveke meiate kimautolu mei Honolulu, Hauaiʻi. Tatau ai pē pe ko e hā pea neongo ʻa e ngaahi sio lalo mai kuini mo e toenga ko ia, ʻa ia ko e lau ʻa e motuʻa pea ko e hā Salomela. ʻOku ʻikai ke mau tokanga atu mautolu ia ki he ngaahi fakalumoluma ko ē ʻoku mou fai mai. He ʻoku mau ʻofa pē homau kaungā fononga ko eni ʻoku mou lumolumaʻi mai. Ko ia ʻoku tōnounou mau kei ʻofa pē kiate kinautolu. Ko ia, Taʻahine Kuini, ko ʻene ngata ai ʻetau ngāue he taʻu ni, ka tau hoko atu ki ʻAositelēlia, pea mo hono kakai, pea mo hono kau taki. Pea ʻoku ou tui ʻe toe sai ange kau taki ʻAositelēlia ʻi he kau taki ko eni naʻe toki ʻosi. Ka ko ia, ko ia ʻAositelēlia. Mālie, mālie. Hangē pē ko e mau lau, kuo mau ʻosi maau mautolu. ʻOua te mou sio lalo pē ko e finemātuʻa fefine eni. Ko e ʻosi maau kimautolu. Tuku kehe kapau ʻe toe hiki hake tō he tau kahaʻu, ʻe aʻu pē ke maau kātoa. ʻOfa lahi atu ko e talamonū ki ʻAositelēlia, ke mou maʻu ha loto fiefia, mo ha loto tauʻatāina koeʻuhi ko e ʻamanaki ngāue lahi ʻoku mou teu ke mou fakafua ʻi he taʻu kahaʻu, he ʻoku ʻikai ko ha ngāue siʻisiʻi eni. Hangē tau fakamālō ki he Kuini mo ʻAno Māsima he fuʻu fatongia mamafa kuo lava. Pea neongo ʻa e lahi ʻa e fuʻu paʻanga naʻa tau sio ko ē ki ai. Ka kuo ʻosi ʻa ko ē ke taimi fakaʻosi, lava lelei e meʻa kotoa. Ko e taki lelei ia naʻe fai ʻe ʻAno Māsima. ʻOku sai pē foki ʻAno Māsima ia ko ia ai ko ē ʻa e ʻulumotuʻa. Ka ne ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻulumotuʻa, ʻoku ou tala atu, ʻikai ke tau aʻu ki he faʻahinga tuʻu lelei ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Tau fiefia koeʻuhi ko ʻetau ʻulumotuʻa ʻoku ne tuʻu pē ʻo fakatonutonu mai ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻOfa lahi atu ki he kau ʻAositelēlia mo e teu e ngāue mamafa e taʻu kahaʻu. ʻOfa lahi atu ki Nuʻusila. ʻOku ou fiefia sio atu ki he tamai ko eni ko Kalenita ʻoku ʻasi mai he pō ni. Fiefia lahi Nita he sio atu kiate koe. ʻOku mautolu ē neongo ʻemau ka ʻoku mau tuʻu pē ʻo poupou ʻi he meʻa naʻe fai ʻe he mātuʻa. Pea ʻofa lahi atu kiate koe, fiefia lahi hoʻo ʻasi mai. Taimi lahi te fakaʻamu, fuʻu haʻu saulala tokolahi Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke nau faʻa ʻasi mai ha taha ka ko e ʻa e ʻaho ni ʻoku ou fakafetaʻi hoku loto he kuo sio atu kia koe, tau tuʻu fakataha ʻi he ʻofaʻi mo e poupou hotau fonua tupuʻanga, neongo naʻa tau ʻalu ʻo hē he ngaahi feituʻu kehekehe, ka ʻikai ngalo ʻa Leimātuʻa. ʻIsa loto vaihoi, ko e faiʻanga ia tuketuke. Ko ia ʻa e fiefia ʻa e finemotuʻa ko eni ʻi he pō ko eni ke fakahoko atu ʻa e ʻofa ʻo Honolulu kiate kimoutolu. Mo e mau talamonū atu ke Mele Kalikimaka, hauʻoli makahiki hou, ke tau maʻu ha taʻu Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou ʻo fonu he monūʻia mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua kuo ne hanga ʻo teuteuʻi mai maʻa kitautolu ʻi he taʻu kahaʻu. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea māfana, ʻOfa atu Kuini, fakamolemole naʻa ku fuʻu lahi e talahauʻi ko e anga pē, ʻai pē ke maʻu ʻenau fiefia, ē? Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, mālō. ʻOfa atu, Tolonga. Mālō. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō Pou, ʻofa atu. Kenneth, mālō. ʻOku ke ʻasi mai, Kenneth. Mau kiʻi afe. ʻIo. Mālō e tau, pea maʻu mai ʻetau polokalama. Ko ʻetau Zoom fakaʻosi ko eni ki he taʻu ni, pea ʻoku fakafiefia e vakai atu kiate koe. Mau kiʻi afe atu kia koe. Mālō ʻaupito Solo. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e taulamaha fakahoko e ʻamanaki he efiafi ni. Fakakaukau naʻe fai pē he tangata ka ko e fakahoko he ʻOtua, pea ʻoku fai fiefia lahi mo ʻofa atu kia koe. Koeʻuhi ʻoku kei tuʻu hoko e teleaki e fuka e ngaahi polokalama mahuʻinga ʻoku ke fuesi. ʻIkai ngata pē ʻi hotau puleʻanga ki Tonga, ʻi he tafaʻaki kehekehe pea lave monū ai ʻa e langa fonua Leimātuʻa. Pea fiefia mo e ʻofa lahi atu kia Fotu, Tuʻivaihoi, Takai mo Afusipa, kau matāpule, pea ki he kau faifekau taki lotu kotoa pē, tau fonua, koeʻuhi ko e ngāue lahi ʻoku fai, tau kei fiefia ai. ʻOfa lahi atu kia Lemani, ko e ngāue kei maʻu e moʻui, hangē ko ia ʻoku tau fiefia ai he tau sumu, ko ia ʻulumotuʻa, ne kei pukepuke hotau fatongia ko eni. Ko ʻeku ongoongo pē ʻoku ou fiefia lahi, neongo ʻikai ke u faʻa ʻasi atu, femoʻuekina pē he ngaahi fatongia. Ka ko ʻeku kiʻi ongoongo ko e teu lahi ʻaupito, ʻaupito ʻaʻaku, pea mo ʻeku sekelitali ko Tonga Monū, ʻa e kalapu ʻUlutea Halamaʻangaʻono. Ko e ʻuhinga pē, ko e poupou ki he ongo tānaki pē ʻa e paʻanga ki heʻemau tohi pangikē heni, pea mo e silini ki Tonga, ke poupou lahi pē ki he teu ko eni langa ko eni ʻoku fai ʻi ʻAositelēlia. ʻAua. ʻA e ʻuhinga lahi pē ia ʻe Solo, ʻa e fiefia. Mālō Kenneth. Ko e hā, ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻOua. ʻOfa atu, Kenneth. Hā, fokotuʻutuʻu ko ē, ko ʻeku fakaʻamu foki ke mahino mai meʻa ko ē ʻoku paasi ke tau fai. He ʻoku ou tui ka paasi pē ʻa Tīsēmani ia, tau hoko tautolu ia ki Nuʻusila. Toloi tatali ʻa e tautolu ia ʻa ʻAositelēlia. Ko e anga pē fiefia. ʻA ko e fiefia lahi taha he pō ni ko e hā pē tuʻutuʻuni taki e kuini, pehē ki he ʻamipasitoa, ko e meʻa te mau molomolo muivaʻe ki ai he tau ngāue ʻoku fai. Pea ko e fiefia, ka ko ha fiefia moʻui, neongo ʻikai ke tau faʻa kau he taimi lahi, ka ko e laumālie, ko hotau kolo tupuʻanga pē, ko hotau fonua ki Leimātuʻa. Ko ia. Ka ko ia, ka ʻoku ou fiefia pē, ʻoku ou saiʻia maʻu pē au ʻi ʻAositelēlia, fiefia maʻu pē he sio kia Feʻao. Hangē kiate au founga Feʻao ē ke taki. ʻE, ʻosi taki pē ia. Ka tokoni ai pē kia ʻAkanesi ʻoku ʻasi mai, ē? Ko e anga pē fiefia. ʻOfa atu ki ʻAositelēlia. Fiefia pē au he fakaʻuli ʻAositelēlia, fānau. Ko e fanga tokoua, ko e fanga faʻē, ko e fanga tamai. Ko e anga pē ia ʻetau hua, hangē ko e fakaʻamu, ko ʻetau fonu, ko e ʻai pē ha meʻa ke tau fiefia ai. Ko e ʻOtua Tamaki. Fakaʻamu pē ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻOtua, ke fakamāfanaʻi kitautolu, he ngāue ʻoku tau fai, hā pē tuʻutuʻuni e kau taki hotau ngaahi feituʻu takitaha. Ko e moʻui ia ko eni, ʻoku ʻi ai ʻemau, ʻi he ongoongo fakaʻosi pē, ʻe fai e feinga ʻo fetuʻutaki ki he palesiteni pē ko ia e kalapu Silakivai, pea mo e Halamaʻangaʻono, ʻe heke pauni ki Stockton, pea naʻe fai e felotoi ki ai, fai ʻemau, ia, ʻa foʻou. Ko ia ko e kiʻi fakahū atu pē, ʻoku ou tui ko e lakanga māʻolunga eni, ʻoku ʻikai toe ha ʻuhinga. ʻUhinga pē ko ʻemau feinga pē ke mau vāofi ange, pea mau fengāueʻaki fakataha, ʻuhinga ko e tātānaki ha sēniti ki he ngaahi kalapu takitaha, ke fai ha tokoni pē ki he tau langa fonua, Pea mo tokoni ki heʻemau ngaahi fatongia pē ʻo e fakakalapu pē heni ke langa pē mo fakatupulekina. Pea ko e kuonga fakaʻosi pē, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa ʻemau langa fonua ʻi Montauleni, ko ʻemau pele pē ia ʻa e ʻofefine ko ia ʻo Pau ki Vaihoi. Tuku pē ko e hā pē meʻa ʻoku ma loto lelei ki ai mo Tonga ke fai, ko e meʻa pē ia ʻe fai. Ko ia ʻoku ma fakaongo atu pē, hangē ka ko e fiehua pē, fakaʻamu pē. Ko e hā e tuʻunga ʻoku aʻu ki ʻAositelēlia, ko e meʻa pē te tau fai. Pehē ai kiʻi fiefia, pea mo e ʻofa lahi atu kia moutolu. Mālō. ʻOfa atu. Mālō. ʻOfa atu, Keneti. Toa, ʻofa atu. ʻOfa atu, Keneti. Mālō, Keneti, ʻofa atu. ʻIo. Keneti. Pasisi pē mo fakatahana mo ke. Ava ʻa ʻAmelika ia ʻoku nau taimi ko eni tuʻuapō. Ko ʻene toenga ko eni mou lea mai pē moutolu ia. Ui mai pē ko e ka ke hū mai ko ē. Lea. ʻI hū atu Solo, ē? Hū mai lea. Kole pē he hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa, he fale ni. ʻA e taha moʻoku e faingamālie ko eni ke fai atu ha kiʻi pōpoaki. Tau ʻilo pē ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻetau sumu he taʻu ko ē. Fakafiefia ko e ʻomai he ʻEiki ʻa e moʻui, tau toe fehāʻaki lelei, tau toe fesiofaki, tau kei hao pē. Neongo ʻetau ngaahi feinga tāutaha, mo ʻetau ngaahi faingataʻa natula ka ʻoku mālō, ʻoku ne kei ʻi vaka pē, ʻo tau kei hao, moʻui ai ʻo aʻu mai ki he. ʻOatu e ʻofa atu kimoutolu, ʻofa atu ki he Lemani, mālō kei maʻu e moʻui, lava ke mau sio atu, ke kei fakakoloa ia kiate kimautolu ʻemau sio atu. Pea ki he kau fefine kātoa. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa fēfē te u lea ki ai ka kuo sio fanongo ki he lea ʻa e kuini, kuo ne toʻo mai kalauni. ʻOku ou fakasio, ʻosi toʻo mai pē ko ē he kuini e kalauni, ʻoku ou fakasio takai holo homau kau taki. ʻIkai ke ʻi ai ha taki ia he. Ka ʻoku ou sio hake au ia ko Hōlani pē mo Feʻao, ʻoku ou māʻolunga au ia naua. Ia ne. Mahino pē kei ʻulumotuʻa pē, ʻulumotuʻa. Taʻahine Kuini, toʻo pē ho kalauni ʻo tuʻu tatā. Pehē kia koe ʻAmipasitoa, te mo kei Kuini pē mo ʻAmipasitoa. ʻE ʻi ai ha taimi, tāmaki ai te u tangi tautapa. Taʻahine Kuini, tokoni mai. ʻAmipasitoa, tokoni mai, ko hoku faingataʻa. Ka te mo tuku ʻa ʻAositelēlia ke nau kumi atu ko e hā, ki hai komisiona pe ko e hā, te fakalāngilangi. Te maʻu pē moua ʻa e Kuini pea mo e ʻAmipasitoa. ʻIkai ke tau ia ko e ʻatunga ʻikai ke nau ō mai. Mālō. Mālō, ʻIfa. ʻOku ou. Ei, ei. Pea mafi pē ia ko e, ʻai ia he lea. Ko e langa fonua ʻAositelēlia ni. Hangē ʻa tai Havai. Kei ngāue fakataha. Mahalo kei moʻua atu pē kau tangata, ʻAmipasitoa, pea ʻa e pataloni pea mo e sea ʻi he ō uku he ngāue. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke na lava mai ai, ko eni. Ka neongo ia ko e ngāue ʻoua te mou tuʻatamaki. ʻOku kei fai pē feinga. Ko haʻu pē konga ʻoku teʻeki pē maau lelei. Mau fiemaʻu pē ke maau lelei. He ʻoku kei taimi pē, teʻeki ke fai ʻetau langa mei Tonga. ʻE tipeni ʻetau ngāue mei Tonga. Mou takitaha kuku hifo ʻene kiʻi koini ʻo faʻo hifo heʻene pangikē. Pehē atu pē ko ē, ko e ʻoatu ho ʻinasi. Pea mou toʻo hake leva he taimi ko ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ngāue ia ʻe faingataʻa. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō muʻa siʻi ʻofa. ʻOfa manatu ki hotau ngaahi fonua, manatu ki hotau kāinga ʻoku nau kei toe mai mei motu. ʻOku fakafiefia ia kiate kitautolu. Ko e hā ha kiʻi koini ʻoku tau maʻu, vahevahe muʻa ia ke tau kaungā kau mo kinautolu. He kiʻi koini, mo e kiʻi foʻi ipu vai ʻoku tau maʻu. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kau tama mei Nuʻusila, feinga mo e kau tama. Pehē ki he kau fefine ko ena mei ʻAmelika, ʻoku nau faʻa fakakakai mai fakamāfanaʻi hotau palepale. Pehē foki kia Nesi mei Melipoane, ʻofa atu kiate koe. Neongo pē hoʻo longoaʻa mo faʻa tala ʻetau meʻa, tala ʻe koe. Fai mei ke hā. Ko u maʻu he palahi. Ko u teuteu pē mai pē, mo lotu maʻu pē, mo teuteu. Ko mou ngaahi ʻaiʻanga meʻa ki heʻetau ngāue ki he taʻu foʻou na. Ko u maʻu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa kau fefine. Kau mai, kau tangata, mālō e ngāue, mālō e ʻofa. ʻIkai ke ha lea ia ʻe moʻua. Ka ko e ʻoatu pē fie kaungā pōpoaki talamonū kiate kimoutolu koeʻuhi ko e teu ʻo e Kilisimasi mo e taʻu foʻou. ʻOfa ke mo e taʻu foʻou monūʻia. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. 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 ʻOfa atu, Taiaki. Mālō. Mālō, Taiaki. ʻAtā atu pē mo lea mai pē. Ko ena kuo ʻatā atu pē tau laine. Tuku ke mau hokohoko atu ai pē mautolu mei heni. Kole pē ke u hūfanga atu pē he talaʻofa kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau fakataha māfana he efiafi ni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki hoʻomou ngaahi fofonga. Fakamāfana ʻaupito e Tuʻapulelulu kotoa pē ʻoku te fakavavevave mai ki ʻapi ni, pe ko e feituʻu pē ʻoku te ʻi ai. Ko e ʻuhinga ke kuo ha meʻa mahuʻinga pē, ki ai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻete sio atu ki hoʻomou ngaahi fofonga. Pea hangē ko ē kuo faʻa tafuaki heʻetau fakataha. Kuo tau lava ʻi heni ʻetau kakato ʻe taha ʻetau feohi. Pea mo e fai fatongia pea mei he ngaahi fonua kotoa pē. Fakamālō lahi atu ki Nuʻusila he kamata ʻetau fatongia ko eni ʻoku tau lele ai mo ʻetau project ko eni. Lava atu moutolu pea pehē mo e fakamālō lahi ki he Kuini pea pehē ki he ʻAmipasitoa ʻi fonua lahi he lava atu mo hoʻomou fatongia. Tau hangē pē ʻoku tau fakafakahua ʻaki, naʻe vahe mai ko ē ʻinasi ko Nuʻusila. Pea kiʻi ʻalu hake homau ngaahi foʻi matau kiʻi fōfō lahi. Pea hūfanga ʻi he fakatapu. Pea vahe mai ko ē ʻa ʻAmelika, toe kiʻi tahataha hake. Pea ko ʻene ʻalu ko ē ʻo aʻu ki he ngataʻanga mo e hoko mai ko ē ʻa ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu te te hola ki ai, ko te tuʻu maʻu ai pē ʻo fai fatongia. Ka u pehē pē fakahua ka mo e ʻofa lahi atu kia kimoutolu ʻi he ngaahi fatongia ko ē kehekehe. Ia ʻo kapau te tau movete ai pē tautolu heni ko e kau e vai ia meʻa lahi ki mātuʻa. Ko ʻetau kei fakataha pē tautolu, ko ʻetau kei ʻai lelei, ʻai ke tau tatau pea mo ʻAmelika. Ka ko lea lahi atu pē au ia ki ʻAmelika, ke ʻai hoʻomou nofo ke lelei. Mai ʻi ʻAositelēlia ni pea mo Nuʻusila, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻe hoko ai. Ko mau lelei pē, Holani. ʻAi hoʻomou nofo ke lelei, ko e ʻuhinga he ko e nofo pē ʻa fāmili. ʻOku hangē ko e fakalea ko ē ʻa Fetaiaki, ʻoku te tau toe nofo tautolu ʻai project mo meʻa mo e toe fakafihi ki heʻetau teuaki ʻa e tali ʻo ʻetau papanatua ʻetau ʻaloʻi. Ka mahuʻinga pē mahalo ke tau pōpoaki, fai e ngaahi pōpoaki ʻofa, mo e ngaahi pōpoaki talamonū atu kia kimoutolu, kia Lemanitonga, kau tangataʻeiki, kia Keleti, pea pehē kia Kalenita. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, siʻi mālō muʻa siʻomou kei pukepuke mai ʻa e langa fonua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito siʻomou meʻa mai pehē na, ʻo fai hono mau fakalotolahiʻi, pehē kia Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e Kuini, mo e ʻAmipasitoa, Nesi mo siʻi kau fefine kotoa pē ʻoku mahuʻinga ʻaupito siʻomou fakalongolongoaʻa mo fofonga malimali ʻi hotau palepale ni. Mālō ʻaupito Solo siʻi fai fatongia. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa pē. Fakatauange pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fonu, monūʻia, pea mo ha taʻu foʻou fiefia. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Mālō. ʻOfa atu, mālō. Mālō, mālō. Kole pē Sylvester ke kau atu pē mo au, ke mau ʻosi pē mautolu mei heni. Fakamolemole. ʻIo, mālie, Sikahele. ʻOku ou kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke tala atu pē haku ʻofa ʻiate kimoutolu hono kotoa, ʻa e langa fonua, pē he ngaahi fonua muli, pē ʻiate kimoutolu mei he fakaʻi Tonga. ʻO Tala atu eni ʻeku ʻofa atu kiate koe Silivesitā, ko e ʻuhinga ko koe ʻa e meʻangāue pea mo e sumu. Tau lele mai ki he fuʻu taʻu kakato ko e kau meʻa lekeleka eni. Ka ko e fakamolemole ko e taimi, ʻoku siʻisiʻi pē ʻetau fakamālōʻia hoʻo ngāue ʻoku fai. Ka ʻoku ʻi ai e fakapapau lahi atu kiate koe. Pehē ʻa e ʻofa lahi atu eni ki he tangataʻeiki, ʻa Lemani, ʻuma Kalenita, ʻuma Keneti, mo kimoutolu, ʻa e kau tangataʻeiki hono kotoa, pehē ki he kau fefine, ki he kuini, mo e ʻamipasitoa, ʻa Tupou, ʻa Kanesi, pehē kau fefine hono kotoa mei ʻAmelika mo ʻAositelēlia. Pehē ʻoku ʻofa atu eni ki he faifekau, kia Feinga, ʻuma e kau tangata hono kotoa, ke ke fakamatala hingoa naʻa tō ha taha. Ka ko au ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Faifekau ʻa Feinga kātaki. ʻOku fiefia maʻu pē ʻete, ʻoku ou sio maʻu pē he hoʻomou sumu pea ʻoku te hangē ʻoku maʻu ai pē ʻete fakalata, ʻete sio atu kiate kimoutolu. Mālō. Malimali, ka ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ʻemau project ko eni mei ʻAositelēlia, ko ena pē naʻe fakahoko atu. ʻE fetaʻeaki pea mo Hōlani, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻoku fakaongoongo pē eni, ko e pē faki meʻa iiki pē ke haianeʻi pē. Ko ʻene lava pē ko ia, ʻo te mou fiu he tali, ko ʻene aʻu pē ko ē ki he taʻu foʻou, ko ʻene ʻoatu ia e meʻa ko ena ʻoku mou fiemaʻu, mou tatali mai ki ai. Ka mou kātaki pē kiʻi fuoloa, ka tuku atu pē ki he taimi ko eni, ke mou teuteu ai hoʻomou ngaahi Kilisimasi, mo e fakamāvae taʻu, hangē pē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai. ʻOku te manatu ai ki he lea ko ē ʻa e mātuʻa, te faʻa lele ʻo māʻolo e taimi ko ē ka nau pehē pē mātuʻa. Lele, lelei pē, he ʻikai ke hola e fonua. Pea ko ia ʻoku ou pehē ʻe au. Tau ngāue ʻoku pehē. ʻO tau tō atu ki ai he ʻikai ke hola e fonua ia. Tau ngāue lelei pē tautolu, aʻu pē ki he taʻu foʻou, tau toki hoko atu ʻetau ngāue, ʻo hangē pē ko ena naʻa tau ikuna ai, kafakafa fuʻu taʻu kakato ko eni e ngaahi ngāue kehekehe naʻe taki mai ai e kuini, mo e ngaahi, ko e kiʻi fakamatala ʻe au, kiʻi fakamāʻopoʻopo e ngaahi ngāue kehekehe, ʻo tumuʻaki ʻetau lava mo ʻetau fakafofonga ki he fuli Fale Alea. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou monūʻia, tau toe fakataha mai he taʻu foʻou, ke te hoko atu ʻetau ngāue, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ko ia pē kiʻi fakahoha. ʻOfa atu. Mālō. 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 Solo, ʻai pē muʻa ke u toe kiʻi fakamanatu atu ʻeku kiʻi fatongia ko eni mo fakamolemole pē. ʻIo. Fakamolemole pē siʻi kau, ko siʻomou pē meʻa ʻaki he efiafi ni. Kau toe kiʻi fakamanatu atu pē kiʻi fatongia ko eni ki heʻetau fānau ko eni Leimātuʻa. Naʻe fai atu e fakatangi ko ē kia kimoutolu. Pea kapau mou faingamālie, pea kamata hifo, ʻo hifo hoʻomou pale. Naʻe ʻuhinga pē foki hono fakahohaʻasi atu ko ē ki ai ki he langa fonua, ko e ʻuhinga ko e ʻave kae moni. Ka naʻe ʻikai ke fakataumuʻa ke fakahohaʻasi e ngaahi langa fonua, naʻe vahe fakafeituʻu atu ai pē, mahalo ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu kehekehe. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē te mou loto fiemālie pē mo ʻofa e kau fānau ke siʻi fakahoko ʻenau, ko e ngāue lahi eni ʻoku fai ʻe Leimātuʻa he taimi ni, ko e meʻa mo e fanga kiʻi ʻofa ange naʻe lava ʻikai ʻōfisa kolo ʻi hono poupouʻi e meʻa ko eni, pea mou sio atu pē ki ai ko e kamata pē ena e project ko ena ʻAositelēlia ena, mo kamata ena lele atu ai. Mālō ʻaupito Solo. Mālō Holani. Ko ena ʻoku ʻatā atu pē, mou pehē mai pē ko ena ʻoku ʻatā atu. Feau? Ia, Nisi. Feau. Huma leva mo tō mei ʻAositelēlia ke. ʻIo. Ko ia. ʻOsi movete ʻa Melbourne ʻenau teli. ʻO meʻa, ē? Fai foki Nesi ʻo fakamatala hoʻomou meʻa. Ko e ʻoatu ki he kau taki lotu, ʻo mai kau faifekau, toko ʻatā he efiafi ni. ʻAi ʻatā muʻa mo e motuʻa ni, ke fai ʻatā. Tātānoa atu pē ke tau. Hey, brother. Ua mo e fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Tau fakafetaʻi lahi pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he tau, pea mo e ʻofa ko ē mei heʻetau moʻui. Pea mo hono kei fakamāʻopoʻopo mai e vaka langa fonua, tau tūʻuta mai ai ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau Zoom ʻo e taʻu ni. ʻOku tau fakafetaʻi lahi pē ki he ʻEiki. ʻOku fakamālō atu eni ki he ʻAmipasitoa kae ʻumaʻā e Kuini, ʻuhi mo e tataki e ngāue maʻongoʻonga e taʻu ko eni. Tau ikuna ai. tau aʻusia mai e Zoom fakaʻosi ʻaho ni. ʻOku ou fiefia pē ke u hū mai he efiafi ni ʻo kau fakataha mo kimoutolu he ʻaho e Zoom fakaʻosi e taʻu. Koeʻuhi ke fai pē ha fakafofonga atu e Palesiteni ʻo Militulani ʻAkitolōlia, ʻomai e kāinga langa fonua ʻo Militulani. Ko e kiʻi kāinga langa fonua Militulani, ʻoku nau moʻui lelei kotoa pē. Mālō pē haʻu e fuʻu mahaki faingataʻa fakaʻauha ko eni ki Militulani, kei malu pē mo hao e ngaahi fāmili e langa fonua, mai Palesiteni, Pataloni, ʻōfisi, kae ʻumaʻā ʻemau faifekau. Pea ʻoku mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻemau kei malu mo hao, faingataʻa ko eni. ʻOku nai foki ke fakahoko ʻemau lulu ʻapongipongi he Tokonaki ʻaho 18. Pea ʻoku toe fai fakakaukau e Palesiteni mo e kōmiti ke toe kiʻi matolo atu ki Sānuali. Koeʻuhi ko e leva ke matafi atu e faingataʻa ko eni ʻo ʻemau kiʻi kolo ni. Pea ʻoku toe kiʻi matolo atu ʻemau kiʻi lulu ko ē ke manakatu. Ko e fakakiʻi lulu ko ia ko e feinga pē ke tātānaki pē ha koini. Koeʻuhi ke fai ki he ngaahi fatongia pea mo e teuteu ko eni ke ngāue ʻoku mau taki fakahoko. Pea ʻoku lele lelei pē ʻemau kiʻi kōmiti langa fonua heni. Pea ki ha meʻa ʻe hoko ʻoku nau fai taha ʻaupito pē kiʻi kōmiti langa fonua Militulani. Pea ko e meʻa fakafiefia ia ko e kei pukepuke kimautolu fānau e Palesiteni kae ʻumaʻā e Pataloni mo e faifekau. Mo e kiʻi tuʻunga finemātuʻa kotoa pē ʻoku mau kau he langa fonua Militulani. Ko e mau kau pē koeʻuhi ko e tokoni pea mo e ʻofa ki Leimātuʻa. Neongo e masiva ka ʻoku ʻikai tuku ai e feinga pea mo e ʻofa ki hotau kiʻi kolo. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻetau aʻusia mai ʻaho Zoom fakaʻosi ko eni he taʻu ni. Talu e kamataʻanga e Zoom he taʻu ni mo e feinga pē ke hū atu. Koeʻuhi pē ke ʻilo pē ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa langa fonua, koeʻuhi ko ʻemau kiʻi langa fonua ko eni Militula ʻi Vikatōlia. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻoku tau aʻusia mai ʻaho fakaʻosi. E Zoom fakaʻosi e taʻu, ʻoku fakafiefia ia kiate au ke fakahoko atu e kāinga langa fonua Militulani e ngaahi Pea kātaki ʻoku ke mate mai hoʻo audio. Ko e meʻa ko ē naʻa fakamālō atu kapau ʻoku ke puke mai ʻa Hawaiʻi. Ko e ʻosi foki naʻe ʻikai ke u hū atu he Zoom naʻa ku kiʻi lele atu ki Melipoane ki fatongia. ʻOku ou mahalo toki fakamatala atu pē Nesi, mau tuʻu tatau pē ʻa Pou mo Nesi pē. Toutou fili mau tanga. ʻOku tau aʻusia mai ko e fakamālō atu ki he ʻOtua hono fakamāʻopoʻopo langa fonua Militula, Mou ʻilo hamau fili foʻou. ʻI he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fakamāhina pē ni mahalo ʻoku tau fakamāʻopoʻopo ai ke tau talitali ʻaki e tamasiʻi ʻOtua. ʻOku pehē pē kau langa fonua ko eni, ko Melipoane, ke feinga ke nau fakatahataha mai he taimi ni ke nau māʻopoʻopo. Ko e, ʻoku mahalo ko e fili malaka, meʻa mai ko e fā ia ta. Pea ʻoku fakamālō atu kia Kanesi kei tuʻu mai mei Melipoane ʻo fakafofongaʻi mai Melipoane. ʻOku mahalo ko Pāʻutu meʻa mau nau kei fononga nautolu. Kola, kola. Nau kei fononga nautolu. ʻOku fakamālō atu ki he kau taki kotoa pē ʻo e ʻū langa fonua mei muli. ʻI he ngaahi tō fatongia kotoa pē ʻo e taʻu ni, nau ikuna he taʻu ni, pea ʻoku tau fakafiefia kotoa ai pē ai. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he ʻulumotuʻa e langa fonua, kia Lēmani Tonga, ʻofa atu kiate koe. Pea fakamālō atu Kolo, koeʻuhi ko e meʻangāue ʻoku fakahoko ʻaki ʻetau Zoom, tau pea mei he kamataʻanga e taʻu ni. ʻOku fakafofongaʻi pē ʻemau pōpoaki talamonū atu ki he langa fonua kotoa pē ʻi māmani, mai e Taʻahine ʻApositolo pea mo e Taʻahine Kuini, pea pehē foki Tonga, ʻoatu ʻemau pōpoaki talamonū atu, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, monūʻia. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, pea mo ʻene kelesi ke nofoʻia ʻiate kimoutolu, ke toe fakatūʻuta kimoutolu ki he taʻu foʻou na, tau toe fakatahataha mai ai ki heʻetau Zoom he taʻu foʻou. Koeʻuhi ko e talatalanoa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fakalakalaka ai hotau kiʻi fonua, pea mo ʻetau ʻofa ki Leimātuʻa. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻi he kau langa fonua kotoa pē pea mei muli. Mālō e fua fatongia mei hena, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻIo. Te lea atu. Te lea atu kau tama pe te mou, te lea. Lea ko. Lea, lea ke anga ho loto. Okay. Lea. ʻAlo. Kimuʻa ke fai ha lea, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani mo hono ʻAlo, Sīsū Kalaisi, kae ʻumaʻā e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ha faingamālie lelei lava ke ne tuku mai ke tau fetaulaki fakataha heni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, ka ʻi ai ha lea ʻe hū taʻefeʻunga mo kimoutolu pea ke fakamolemoleʻi ange muʻa au. Ko e ngaahi fakatapu ē kuo lava ke ʻosi ʻoatu ʻe Kuini mo e ʻAmipasitoa, telia naʻa tō ha taha, ka ne ʻitengia au. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa. Ko ʻeku kiʻi ongoongo ki Melipane, kei tuʻu lelei pē ʻe au, laʻalaʻā lelei, fakaʻofoʻofa. Pea pehē ki he kulupu, hangē ko e lau ʻa Feʻao, naʻe kiʻi momoʻua Melipoane, ē? ʻA ia ko ʻemau hiki pē ko ē mei he kolona ʻo mau momoʻua he ngaahi kātoanga. ʻA ia naʻa mou toki fanongo mai pē hono toki lava atu e kātoangaʻi ko ē naʻe taʻu 40 ko ē ne fokotuʻu ko ē ne Tokaikolō ʻi Melipoane. Pea naʻa mau ʻi ai, ʻa ia ʻoku moʻua lōua, moʻua ʻemau ongo faifekau, he ko e tokotaha. Faifekau ʻe taha ko ʻene kiʻi taʻahine lahi, taʻu 21 ʻi he Falaite, pea ko e faifekau ʻe taha, ko ʻene polokalama he ko e palesiteni ia Melipoane ʻa ʻAsipeli. Ē, ko ia ai mou pehē pē kuo na siʻi moʻua, ʻikai ke na ʻasi mai, ka ko eni ʻoku ou hū mai pē ʻo fakafofonga atu ʻa Melipoane, taʻefekau, he hangē ko e lau, haʻu taʻefekau. Ē, ka kimuʻa ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he lama kotoa, e ngaahi ʻulungaanga kotoa pē naʻe taʻefeʻunga atu kia moutolu ʻi he kamata e taʻu ʻo aʻu mai. Ko e ʻatunga pē ia kalasi 6 tuʻo 10, hē? ʻOku ou fakamālō ai ki he Kuini kuo ne hanga ʻo ikunaʻi ʻene project he this year. Pea tau fiefia kātoa ai. ʻIloʻi ko au, ko e fakatupu ʻita mo e fakalotolahi. Ko e meʻa pē ʻe ua, ē? Ka ko e ʻofa ia, ʻoku ʻikai ke ngāue, tuʻu maʻu pē ia ʻi Leimātuʻa, hē? ʻIkai toe ngāue ia ʻalu ki Longoteme pe ko Veitongo, nofo pē ʻi Lama, hē? Pea ko ʻeku kole fakamolemole ai, naʻa ku ʻi ai ha taha ʻoku faʻa lavea he ngaahi lea mo ʻeku, ko e anga ia e ʻofa ko ē ki Lama, hē? ʻIkai ke toe fufuuʻi ʻe au ia hoku loto, kau ka ʻalu atu pē au ia pea ka ʻita mai ia ʻoku ou kei ʻofa pē ki he taha ko ia. Ko ia ke tau maʻu e loto ʻi Lama, loto ʻi Leimātuʻa, he feʻofaʻaki. Ē, pea ʻoua te mou faʻa pehē ʻAmelika ʻoku mau faʻa kē, ē, mau loto lelei kātoa pē, mau feʻofoʻofani, ʻikai ke mau sio atu ki homau kulupu, ʻoku ʻikai ke mau kē, pea ko ʻemau fili lakanga, mahalo ko ʻemau fokotuʻu atu pē ko eni ʻo fili foʻou. ʻOku hangē ko e lau foʻou. Pea ʻoua te mou ʻohovale ai ko e ʻuhinga he ko e foʻou. ʻAlu atu e kolona mo e kau motuʻa, haʻu e kau foʻou, ʻoku pehē meʻa. Fakafoʻou maʻu pē ko e ngāue kae lele lelei. He kapau ʻe tuʻu maʻu ia ʻe ko. Sio, ka ko e anga e tuʻu ʻa e ʻea Melipoane mo hono kāinga, nau fakaʻofoʻofa, nau ʻo mau feʻofaʻaki pē. He ʻea, ʻikai ke mau feʻofaʻaki. Ka ko e teuteu ko ē ki he polokalama ʻa mautolu, ko ʻemau ʻulu fakasene, kau taki ena nau ʻosi ʻoatu pē ʻemau ongoongo lahi. Ko au ko e teketeke atu pē ʻemau poupou atu mo Feʻao mei he ongo tuliki. He ko au mo Feʻao ma state taha. Mou manatuʻi ia ma state taha. Ka ko e ʻuhinga foki ʻoku ange ʻe moutolu ia pehē ma state kehekehe, ʻikai, ko maua mo Feʻao, ʻoku ʻulu mai Feʻao kiate au. Mahino. ʻIkai ko e ʻulu mai ʻa Feʻao ia. Pea ʻoku ou talaange ki ai, fanongo mai, ʻoku neongo hoʻo mavahe ʻo nofo mei ʻuta, ka ʻoku ke ʻulu mai ki Melipoane. He ko au ʻoku ou nofo ʻi Kolomuʻa. Ko koe mei ʻuta ngāue mai paʻanga ʻo mai ki Koloni. Ke kua ke tapatongia. Ko ia ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ongoongo ʻe kovi mei Melipoane. Ko e tuʻu ʻa Melipoane, ko e poupou fefeka ki homau ʻulu ki. ʻOku ou, ko e lea moʻoni eni. Pea ka ʻi ai pē ha fetōkaki ko e ʻatunga ʻe feliliuaki, mou manatu Melipoane ʻoku season, four season in one day. Ko e taha pē he kolo pē. Hangē ko e lau ko ena ʻa Vasiti, tuʻu ia mei Noate, tuʻu au mei Saute. ʻOku ou ʻilo ia. Sio ko ʻene kehekehe au. Meʻa fakasene ia, tuʻu ia ʻi loto pea māfana pau pē nautolu. Ko mautolu, mau momoko, māfana, vela. Ko ia, ke mou ʻiloʻi. Pea ko ia ē, ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fai ē, kāinga Leimātuʻa kotoa. ʻOfa kia Fotu mo e kāinga kotoa, fakamālō lahi kia Solo ko e ngaahi faingamālie ʻoku ne lava tuku mai ke tau fetaulaki ai, mo kimoutolu kātoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi kia moutolu, ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo siofi pē ke u maʻu hoku taimi ke u haʻu. Ko e mahuʻinga ia ko ē ʻa Leimātuʻa kiate au. Kuo pau ke u liʻaki au ia he feituʻu ʻoku ou ʻi ai ke u tulituli mai. Pea ʻoku mou ʻiloʻi pē, ʻoua te mou faʻa lau mai he ko ʻeku haʻa ko e teuteu lelei atu, he ko e lama au ke sio mai māmani, ko e lama fakaʻofoʻofa. Ko ia ai mou teu ke fakaʻofoʻofa, he ko Leimātuʻa ko e fonua fakaʻofoʻofa. ʻOku ou ʻofa lahi atu, mālō Solo. ʻA e ʻofa mo e tokoni kuo fai kiate kitautolu. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. ʻOfa atu, Merry Christmas. Mālō Nesi. Mālō. Monūʻia. ʻOfa ʻIo, mālō Nesi, ʻofa atu. ʻOfa. Nofo ena. Ta lele pē pō ni ki he ʻaho, ē? ʻIo. Ko e hā e meʻa fakalavelave ki ai, Feinga? Ko ia. Mālō Nesi. Ko ia pē Solo. Mālō. Mālō Nesi. ʻOfa atu, Nesi. ʻOfa atu kia moutolu kotoa. Uē, ʻofa atu kia Kalenita, ko e siʻi toki sio atu eni ki ai talu mei he kei siʻi ia ʻi he ako. Ko e kiʻi tuongaʻane eni naʻe proud ʻaki heʻeku dad mo ʻeku mum, heʻeku ʻi ai. ʻOfa lahi atu Nita. ʻIo. ʻOfa atu Kalenita. Ka tuku ai ko eni ke toki lea kimui ange ko e ʻuhinga he ʻoku ke lea pē foki ko ē he taimi kotoa pē. Ke aʻu taimi lea ʻoku ke vakai ia ko e ʻuhinga ke ka ko e he ia ʻoku. Mālō. ʻOfa lahi atu Nesi. ʻOfa atu Nesi. Ko eni ʻoku ʻatā pē mou lea mai pē. ʻE, Faifekau Kalenita. Mou kiʻi afe atu kia koe ko ena ʻoku mau ʻosi mai ʻAositelēlia. Mālō, mālō Solo, ongoongo pē. Ongo lelei pē, ko ia. ʻIo. Solo. Mālō. Kole pē ke fakatapu pē, fiefia pē. Kuini, ʻoku mate mai ho. ʻAi atu kiate kimoutolu. Mālō. ʻI he fakaʻosiʻosi e māhina ko fakakoloa mo fakafiefia ko eni. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo tau lotolotonga. ʻE kia Patapu Kafotu, Talakai mo Afusipa. Pehē foki ʻeku fiefia, ʻeku vakai kia Lēmani, Lēmani, ke kei fakaʻofoʻofa pē. ʻI he vakai atu kiate koe pea ʻoku kei leʻo lelei pē ho leʻo, ho lea mai. ʻOfa lahi atu ʻaupito. Fakatapu foki kia Lauʻi, pehē kia Sikahele, Molisi, pehē kia Fetaiaki, kia Feʻao, tamaiki mei he Top of the World. Pehē foki he tamaiki mei he Taulanga Mataʻitofe. Pea pehē kia ʻeku fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Silioti, ke kei fofonga fakaʻofoʻofa pē. Fuoloa, mahalo ko e taʻu eni ʻe 30, Silioti. Toki vakai atu kiate koe. Pea ʻoku ou fiefia lahi. ʻIkai ke puli hotau tupuʻanga, hotau kiʻi feituʻu. Pea neongo ʻetau nofo vāmamaʻo, ka ʻoku kei pukepuke pē kitautolu he fuʻu toʻukupu mafimafi ʻo e ʻOtua. Kae kehe Solo, ʻoku ou fakamālō ki he fanga tokoua, fanga tuofāfine mo e fānau, mālō hoʻomou lotu. Tau aʻu mai ki he fuʻu taʻu fakakoloa, ko e taʻu faingataʻa. ʻA e taʻu ni, ʻoku uesia māmani kātoa ʻi he mahaki ko eni ʻoku tō. Tau tui ko ʻene haʻu pē ia ʻe ofiofi e kuonga fakaʻosi. Ko e peau ʻuluaki ena naʻa tau fetaulaki mo ia ʻe Delta. Ko e ua eni ʻa e Covid-19, ko e ua eni ʻe Delta. Pea pehē ki he mahaki ko eni ʻoku haʻu ko eni he taimi ni. Ko hono toe fakalea pē taha ko e tau ʻāʻā pē. Tau ʻāʻā pē tokanga. Tau felotuʻaki, tau fefakaʻaiʻaiʻaki. Tau fanongo pē ke ʻalu pē taimi, pea mo e ui atu siʻotau kāinga. Ka ʻoku ʻikai ke tau nofo ai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito. Kiate kimoutolu kotoa pē, ʻe Fefine Kuini, pehē kia Lēmani. Pukepuke mai kāinga hono. Mālō, mālō Faifekau. Lauʻi, Kahele, pehē foki kia Fetaiaki, Holani, mo kimoutolu kotoa pē. ʻIkai ke u lava ke fakamatalaʻi kimoutolu, pehē foki kia Feinga ʻi heni. Mālō. Fakamolemole pē Solo, hū atu ai pē mo e pōpoaki ko eni ko e ʻalu e māhina ni. Ki he fānau ko eni ʻoku ou vakai atu ki ai. Fanga tokoua, ʻoku nau kei sai pē. Kei puke pē ʻa Sau, pehē kia Filimone. Kau kai ko e lotu atu. Ko e ʻatunga ʻetau fononga. ʻIkai ke tau nofo pehē ni ai pē. Pea kuo ʻalu e taimi kamata ke ʻatā mai e fakataputapu e fonua ni. Ka ko e anga pē ia ʻetau fononga ia. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Ki he ngaahi fai fatongia kotoa pē. Sio pē he ngaahi meʻa ʻi Leimātuʻa, meʻa ʻoku hoko ai he ngaahi ʻaho ni. Fakaʻamu pē ke ʻi ai ha taimi ke tau toe ʻi ai ai. Ka ko e anga foki ʻa e ʻapisiasi, homau siasi, ʻi hotau feituʻu ʻe Taʻahine Kuini, ko e fanga vaka ua. Pea ko e fakafuofua pē ki Sune ʻo e taʻu foʻou. Pe ka ʻikai ʻe ʻalu pē ki Tīsema. Naʻa lava ha faingamālie ke tau ō, tau fale kotoa pē. ʻOku ou tui ko e kau ia e fakaʻofoʻofa atu hotau feituʻu. ʻOku ou manatuʻi atu pē ngaahi, ko ʻetau ngaahi langa kotoa ʻi Leimātuʻa ko e teuʻi pē hotau fonua. Moʻoni. ʻI ai e ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito. ʻE foki Keneti, mālō e tuʻu mai mo homou feituʻu. Siʻi fai mai fatongia. ʻE foki fakamālō kia Maʻu, kau Maʻu Fisakolo, ʻe ka ʻElisi Pulu mo meʻa, moutolu mei Leimātuʻa, mou siʻi pukepuke mai ʻetau fai fatongia. ʻE foki kia Loka, mo kimoutolu kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. Mālō. Manatu ki hotau fonua tupuʻanga. Pea neongo kuo ʻosi ʻemau foʻi pulu ʻamautolu, ka ʻoku mau kei tuʻu pē. Hā pē meʻa ʻe te mou tuku mai maʻamautolu, siʻi kāinga ko eni Nuʻusila, ʻe ʻikai tuku e vaka kae fai ha kakau. ʻE ai fiefia. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, fanga tokoua, fanga tuofāfine. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, mo ha taʻu foʻou fonu monūʻia. Tāpuakiʻi kimoutolu ʻe Sihova, tuʻa ʻofa atu. Mālō. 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 ʻOfa atu Kalenita ē. ʻOfa atu. ʻOfa lahi atu. ʻIo. ʻOfa atu Nesi mo Tupou. ʻIo, mālō. ʻE feinga, ko ena ʻoku ʻatā atu pē ke fai mai ha lea. Mālō. Mālō Solo, maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole fakamolemole pē muʻa tuku pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau fale ni. Pea ke fai atu ha lea fiefia mo ha fakamālō atu kiate kimoutolu. Pea u fai pē fakafetaʻi ko e kei ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku kitautolu ke tau kau he polokalama fakaʻosi e Sumu ʻetau langa fonua ʻoku fai he taʻu fakakoloa ko ʻetau fononga ia mai ai, pea ʻikai ko ha meʻa siʻi ke tau fakafetaʻi. He ko ia ʻoku ou fiefia pē ke fai ʻa e fakafofonga atu ʻa e fakamālō lahi ki he Kuini kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa Leimani kae ʻumaʻā e fānau ʻalonga pea mei Sōleki Siti. ʻE fakatauala hotau vaka ʻi he poloseki naʻa tau ala nima ai hono ʻalofi. Pea ʻoku ou tui ko e moʻoni naʻe ʻikai honge fili pe faingataʻa hotau hala fononga. Ka ʻi he efiafi ni Kuini kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa mo Leimani mo e fānau ʻalonga, ko e leʻo pē ʻo e fakafetaʻi ʻoku ongo he efiafi ni. He ʻofa ʻa e ʻOtua pea lava ʻo fakakakato ʻa e fatongia naʻa tau fononga mai ai he taʻu ni ʻi he fakataulama naʻa mou fai. Ka pehē ʻoku fakaʻamu pē ke fakafofonga atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻa e fakamālō lahi e tuʻu fakataha naʻa tau fai ʻi he fononga mai fatongia kuo tau ala nima mai ai eni taʻu mālō ʻe ua. Mālō. ʻOku hau ʻalofaʻia ai ʻa Fotu kau mai kāinga. Moʻoni. Mātuʻa. Pea ʻoku ou tui ʻe ka langa fonua ʻoku tuʻu he hisitōlia hotau taimi. Pea ʻoku tau fiefia ai. He loto hangamālie kae vaeua ʻetau ngaahi pakuʻi mā ke ʻinasi ai pea mo hotau fonua tupuʻanga. Moʻoni. Kam pē ke fakaʻau atu e fakamālō ko eni ki he Leimātuʻa kotoa pē. ʻA e loto pea mo e laumālie houngaʻia. ʻE pehē foki kia Solovesitā kau mai siʻono kiʻi fāmili. ʻA hono fakaʻaongaʻi ʻa e tāpuaki kuo fakakoloaʻaki koe he ʻOtua. Pea ke ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e tāpuaki ko ia, ke kamataʻi ʻaki ʻa e founga ko eni hono ui ʻa e fatongia ko eni, koeʻuhi pē ko hotau fonua tupuʻanga. Mālō. ʻOku māveʻave ʻi māmani ʻa e founga ʻoku tau ngāueʻaki. Ka koeʻuhi ko e talēniti kuo fakakoloa ki mo e tāpuaki kuo fakakoloa koe he ʻOtua. Ka ke loto māʻulalo ai ke ngāueʻaki ai ʻa e poto ko ia pea mo e ʻilo ko ia ke fakahoko ʻaki ʻa e Leimātuʻa kotoa pē kolope. Pea lava ai ke tau fai ʻa e ngāue ko eni, pea tui ʻoku meʻite ai pē ʻa Fotu pea mo e kāinga pea mo hotau fonua tupuʻanga. Moʻoni. ʻOku fakaʻamu pē ke fakafofonga atu ʻa e kiʻi fakamālō ko eni ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi Aotearoa. Mālō. Talakai kau mai Afusipa. Ki he Sea ʻo ʻOkalani, Mele Suipi Latu. Siʻi kau tangataʻeiki faifekau kia Potuʻihuo. Kau mai siʻi kia Tuva Takataka, kau mai Makahilimākoni, mo siʻi kau tangataʻeiki kotoa pē ʻi Aotearoa. Mālō. Sio ki he Laʻā, kau mai Mele Naitehau, ʻAsinate Soi, Tilema, kau mai Latai Sia, pea pehē ki he siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, pea mo e Leimātuʻa kotoa pē ʻi Aotearoa. ʻI he loto vēkeveke naʻa tau fai, pea tau lava ai ʻo tali ʻa e angi naʻe fai pea mei Sōleki, pea lava fakakakato e fatongia. Tauange ki he ʻOtua ke ne kei tokoniʻi kitautolu, ke tau maʻu ivi pea tau hanganaki atu ʻaki, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOku ou fie puke pē ʻa e faingamālie ko eni. Fakatauange pē ka tau ka aʻusia ʻa e ʻaho hifoaki pea mei ʻitāniti ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tau aʻusia ai ha Kilisimasi fiefia. Ka ʻaloʻofa ai ʻa langi ka tau lākai ai e taʻu motuʻa ni. Pea tau kau he kamata e taʻu foʻou na. Pea tuku pē ke ne pou ʻao, pea ke ne pou maama. Hala fononga ke tau fou ai, pea tau aʻusia ai ha taʻu foʻou ʻoku fonu tāpuekina. Pea hoko atu ai ʻa ʻetau langa fonua, pea mo ʻetau manatu ʻofa, pea mo e vaeua ʻetau ngaahi pakuʻi mā. ʻI ha ivi mo ha kelesi mo ha tāpuaki mei he ʻOtua. Ko ia ʻoku pehē ʻe fakafofonga atu ai ki he ʻea pea mo e fakamālō, mo e fakafofonga atu ʻa e ʻofa lahi meiate au kau mai fāmili, kiate kimoutolu kotoa pē. Pehē ki he ʻōfisa kolo kau mai Kalafutoni mo kimoutolu kotoa, mou lava mai mei mātuʻa ke tau kau fakataha he pō ni. ʻOfa atu. Mālō. Mālō. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Mālō, mālō Feinga. ʻŌfisa kolo pea mo Kalafutoni ko ena ʻoku na ʻi he laine mai. ʻE ʻōfisa kolo, mau kiʻi afe atu ka kimoua ki Leimātuʻa. ʻIo. Kole pē ke u fakamālō e tala. Pea tā ke fakahoko atu e kiʻi ʻōfisa kolo eni kuo faʻu mai pē ʻo fakahoko. Ko e ʻoku hāhāmolofia foki ʻemau lave ʻi he polokalama ko eni. Ka ko e kiʻi faingamālie ko eni, ʻoku puke pē fakafofonga atu pē ʻa Fotu. Pea mo e kāinga kotoa pē. ʻE fakamālō atu kiate koe Solo ʻi he ʻomai ʻa e tekinolosi ko eni ke tau feohi, tau laka. Ko e taimi ni ko Leimātuʻa ni, longolongo kakai. Lele foki ʻa e tau feohi ʻakapulu ʻi he taimi ni. Ko e timi ʻe fā, ko e mo e timi Pāpeliane, kau kotoa ki ai e tau mātuʻa kotoa. Ko hono tēpū, ko e kau poupou, ko e siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai. ʻOku nau kau kotoa. Pea mau teu atu eni ki he uike kahaʻu ke feohi sivi hiva. Ka ko e mau fokoutua atu eni ʻi he ʻapi ʻo Fanga, Fanga ʻoi ʻi Meileka, ko e teu e ako e mau hiva. Neongo ʻoku ʻikai ke mau leʻo lelei ʻa Leka ē. Mālie Leka. Mālie Leka Lonitoni. Kai ʻa Leka Lonitoni. Ka ko e teu atu eni e mau ako e mau hiva. Naʻa mau toki foki ni mai, naʻa mau ō ʻo ʻai lahi e mau hiva e poupou ki he Siasi Tonga Hauaiki, ʻo teuteu fai ʻenau feʻauhi ʻi he ʻaho Tokonaki, pongipongi Tokonaki. ʻA ia ʻe taki atu he faifekau ʻo Fetaiaki Moli pea mo e kau hiva ko eni ʻa e Foki Foʻou. ʻA ia mau kau kātoa pē ki ai ko e poupou ki he faifekau. Mālō. Mālō. Ko e ʻoku siʻi e lea ko eni ke fakafofonga e fakamālō ki he fuʻu ivi kuo mou hanga ʻo fakakoloa ʻaki hotau fonua. ʻOku vēkeveke ai mo e tangata kotoa pē ke fai ʻa e fanga kiʻi feʻauhi ʻoku mou fakaʻamu ki ai, ka ʻoku lau ai e kai ʻo e Halamanga Ono. Mālō. Ko e ʻoku ou fakafofonga e fakamālō, ʻikai ke u lava lau hingoa. ʻOku mou tokolahi. Ka ko e fakafofonga e fakamālō. Ko e ua hea pē pehē ki he Talakai pea mo Sipa. ʻE kia Uhovava. ʻE kia Maʻu Vaihoi. ʻO laveʻi pē, ʻoku ʻi ai e kāinga Tuʻi-pele Hake heni, ʻoku ʻi ai e kāinga Fotu, ka ʻoku nau taha pē he taimi ʻoku fai ai ʻa e Moʻoni lā. Tau teuteu atu foki e pō 24, ʻoku ʻi ai tau lotu fakafetaʻi, tau lotu hūfia, e ngaahi kaveinga pē ko e sio pē ki heʻetau fānau toʻutupu. Ko e ngaahi peau ko ē. Mālō. Tau kī tokolahi e meka, ʻo ʻai tāpuaki pea mo monūʻia. Ko e ngaahi lotu, ko e ngaahi loto fale, ʻoku kole atu ai pē kiate kimoutolu, ʻoua ʻe tuku e hūfia ai ko e angahala mo e faingataʻa, ʻoku hangē pē ha fuʻu laione ʻoku kumi ola taha. Mālie. Ia, mau ʻamanaki atu pē ki hoʻomou lotu, ʻe ke lotu e ʻōfisa kolo, mo e kāinga Leimātuʻa. Ko e mau fakaʻamu pē, kapau ke mou ʻi heni, ko e faʻahinga laumālie eni, ʻa tau tutupu hake ʻi he 60, ʻi he 70. Ko e fanga kiʻi hiva fakafeituʻu ko ē ki he Kilisimasi. ʻE fai ai ʻemau hiva ʻi Halamanga Ono, ngaahi hiva, ka pē hiva ai. ʻE fai ai ʻemau kiʻi tutu pakanava, fai ai ʻemau kiʻi, tau ui pē taimi ni ko e block party. Ka ko e ʻuhinga pē ko e kai ice cream pē pea mo e fiefia e ngaahi party. ʻI he ʻaho pongipongi, ko e taimi 10 ki he 12 ʻoku fai ai ʻa e lotu fakafetaʻi pea mo e lotu fiefia. Pea ʻoku foaki ai e meʻaʻofa ʻa e Lamanau ki he kau toulekeleka kotoa pē. Pea ʻi he houa efiafi, ko e anga ia e fokotuʻutuʻu e kiʻi lotu fakafāmili pe lotu fakafeituʻu. ʻOku ne ia fakafoki mai pea ko e taimi 8 efiafi, fai ai ʻetau hiva Kilisimasi. Naʻa tau ʻalu foki ki he ngaahi ʻapi, fai ʻetau ngaahi hiva ke fakafiefia e ngaahi mātuʻa. Ko e konga ko eni fokotuʻutuʻu he taʻu ni tau tuʻu pē ʻi Mangaono ʻo hiva pē ai, fai ai pē mo ʻetau kātoanga fakafiefia. Tau lotu pē ki he ʻOtua, ke ke ne ʻomai ha tāpuaki. ʻO ʻomai ha faingamālie fili ke ne hanga ʻo ʻahiʻahi ai kitautolu. Moʻoni ʻaupito. Mālō atu pē kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito hoʻomou poupou mai ki he fatongia ʻo e ʻōfisa kolo, pea ki he mātuʻa ʻo e fonua. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō, Toni. Mālō, mālō. Mālō, Toni. ʻAta foʻi solo ʻa e ʻōfisa kolo. Ko ia. Ko e toki sio pē he pō 22. ʻE ʻoatu ai. Mahino pē ʻe fika hiva hoʻomou tā meʻa. Mālō e ua tā meʻa ke ʻAi ke toe taaʻi mai ʻetau kiʻi foʻi fasi. ʻIo. Ke aʻu mai mau tā meʻa. Mālō ʻaupito, Toni, kuo ua tā atu, ʻoku teʻeki ke lea mai pea ke, kātaki ʻo lea mai. Taʻata foʻi fasi ʻo Vasiti. ʻO ia. Ka tau toki ʻōfisa kolo ena. ʻO, ko e ʻōfisa kolo ena ʻoku ʻi loto pē. ʻAi ke lea naʻa mate ʻinaneti. Ko e mataʻikā ena ʻoku ʻasi mai ko ē. Taʻu ni, 2021. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻofa ʻOtua. Tau lave kotoa ai. Ko ia ʻoku kole pē ke u hūfanga he fakatapu, fakatapu kakato naʻe fai ʻe Uho kae pehē ki he naʻe kamata ʻaki ʻetau ngāueʻanga ʻi he efiafi ni. Mālō. Mate, kole fakamolemole atu he mate Mauneti. Naʻe toki moʻui mai pē eni ʻa Mauneti pea mau toki mate ko eni. Mālō. Mālō ko e Solo ko e meʻa lahi pē ko e polokalama eni ʻosi fakahoko atu he talēkita, Lafitoni. Ko e talēkita tā meʻa eni naʻe ako meʻa ʻo Fina Sahele mo Holani Tōhiva meʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku te haʻo. Fānau ko ē. Pea naʻe ʻikai ke kau fai sivi, kau mau pē ke tuku nā vale ku fika ʻuluaki ʻa Leka. Matupu ni. ʻI fakakāinga, ē? Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he fofonga tamai kotoa pē, ʻikai ke u lau hingoa pē ia ngā tōkata, ʻe ngaahi fofonga faʻē. Fakamālō atu ki he kau fefine, kuo nau fakalelea maʻu pē, fakamāfana ʻetau sumu, he taimi kotoa pē, kia Pasitoa pē. Kia Vasiti, ʻo mou holonga, kau fefine. Mālō. ʻO ʻikai ke nau tō, nau tō ha sumu. ʻE foki ki. Neongo ʻena meʻa mo Hōlani, ʻena feingaʻi ke mo pete olo ʻena faʻaki ʻa ʻAositelēlia, ka ko fiefia lahi he tupu ʻa ʻAositelēlia, pukepuke pē ʻena ʻo puke ke. Puke maʻu ē, ʻo te ngāue. Ko ia, ʻe ongo. ʻE te tau ʻilo tuʻu maʻu pē, ka ke ʻalu ʻetau vaka. ʻO fiefia ke motuʻa ni. Ko pē ʻoku ou fiefia lahi he lave atu ʻa Asuka Keneti, lauʻi. Mālō. Koloa ʻe sio ki ai, tau sumu. Patu Sokolo. ʻO fiefia ʻe fai kole atu ke ngā ke tau pale ko eni tau kiʻi meʻa. ʻOku hā pē ha kiʻi meʻaʻofa ʻe maʻu. Tau sai ʻasi mai Keneti ke ʻuhinga ke ʻai atu ha meʻa pea. Pele ia pē ke ʻilo pē na sai. ʻOi, ʻoi. Mālie. Ko e tānaki taha pē atu mai. ʻAi ke, ʻai e meʻa ko eni ke pehē ke ʻave ha pale ke tuku ki ʻolunga. Mau ʻosi fakataha ʻene loto tatau. Te mau vahe fā pē, ko ha pē kae maʻu he ʻofa mei muli. Vahe fā pē ngaahi tuli kātoa. Pea ʻoku neongo pē ko e ola e feʻauhi, kei vahe fā pē. ʻO ia ʻoku ʻuhinga pē ke tau fai meʻa kai atu, fakamaau atu mo ʻetau kiʻi fānau ʻoku ō mai mei Tonga ʻEiki. ʻOku mau fiefia lahi ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe fakatātā ʻe Lafitoni. Pea ange mai mou ʻi heni. ʻE mou sio he meʻa ko e Pulelulu, ʻau. Tokonaki, ʻau. ʻOku ʻikai pata mai ki ʻalu ka feituʻu ko nau ʻalu ko e pupuni nau ki famasino ʻa ko hiva ho ʻalu. ʻO malaka ko e fiafi. Ko mau fetakai pea matou ʻi pa vaoa pe ko ue, ka ke ʻosi ʻi ke lotu mo ke ʻenau toki maluʻinga e e fānau. Mau poupou ki he ngaahi fakafotu, ki he ngaahi fatongia. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ke ongoongataha hotau kolo ni. Faʻahinga, mau fiefia lahi, loto lelei, fai lotu, ʻe kiate kimoutolu, meʻa pē, mau fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamanatu atu ki heʻetau ngāue, ke lelei, fakamālō atu ki he tō fatongia e taʻu ni. ʻOatu e fakamālō lahi kiate koe. Mālō, mālō. Fatongia maʻamaʻa eni naʻe hili kia koe mo e fānau ʻalonga. Kae pehē ki he kau langa fonua Leimātuʻa. Moʻoni. Fakamālō atu pē ki he ope. Neongo kapau ʻikai ke aʻu atu e fakamālō, ko e fakamālō atu. Ko e ʻuhinga ke te lau hingoa te lia na toa taha. Mou fai ʻofa mo e tokoni mai ki he hala. Mau fiefia kātoa ai. Kapau mau fiefia, mautolu mau ngāue lelei ʻaki e vai mo e meʻa kātoa ko eni mou ʻofa mai. Kae pehē ki he ngaahi paʻanga mo e tokoni kotoa pē mou fai mai. Ko e ngāue ko eni, ko e ngāue pē naʻe tonu ke mau tuʻu ʻo fai. Ka ko e hili hoʻomou ala mai, ko e māfana ange pea toe vave ange ʻemau ngāue fai. Ko ia ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu. Talamonū atu ai pē ki he teu e Kilisimasi, pea mo e hanga mai e taʻu foʻou. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, Solo, fakamālō atu. Talamonū atu ki he meʻangāue ʻoku tau ngāueʻaki. ʻOfa pē ke kei lelei ai pē ʻetau kiʻi meʻangāue ki he taʻu foʻou. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga. Mālō. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, ʻofisa kolo. Mālō e ngāue lahi mei hena. Mālō. ʻOfa atu. Wow, ʻio, Kuini, lea mai koe. ʻIkai, ko ʻeku kiʻi fehuʻi atu pē, motumotu mai e lea ʻofisa kolo, ʻoku ʻikai ke ongo lelei mai, ko e hā e meʻa naʻe tokanga mai ki ai? Naʻe tokanga ʻofisa kolo. E pale ko eni tau kiʻi feʻauhi. ʻŌ, ki he pale feʻauhi, okay, okay. ʻA ia ko e naʻe pehē ʻofisa kolo. Ko ena naʻa ku ʻosi ʻai. Ko e pale ko e. Mālō, mālō, matai. ʻO ʻave, ʻe vahevahe fā pē ngaahi feituʻu. Tatau pē mahalo pe ko e ʻave paʻanga ki fē ka ko e te nau vahe fā pē ia ʻo. ʻIkulu pē, melino pē, fonua. Mālie. ʻIkulu pē, vahe fā. Fakafetaʻi atu pē. Naʻe ʻi ai pē fakaʻamu pehē, ke vahevahe tatau pē. Ka ko ena kuo iku pē ki ai, pea ʻoku fakamālō ā. Ē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻafeia. Lolotonga lele foki e. Ne fiha. Gospel ke lotu. Gospel ke lotu. Foki tona. Ke lotu. ʻIo. ʻIo, tau Sanuali, ē? ʻIo. Mālō, ʻofisa kolo. Mālō. Fai pē sio ki ai. Ē. ʻAlu atu ha tokoni mo e kiʻi ʻofa ki ai. ʻIo. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e fakakoloa. Mālō, ʻi he taimi tatau ʻoku fai e feinga paʻanga ia ʻa e kulupu ko ē Kolo Foʻou ʻi Nuʻusila ni. ʻOku fakahoko ʻenau feinga paʻanga Zoom ʻanautolu he efiafi ʻapongipongi. ʻA ia ʻe live atu pē heʻetau peesi Langa Fonua. ʻA ia ko e feinga paʻanga ia ʻe kinautolu kotoa pē mei Kolo Foʻou. ʻOku nau nofo ʻi Nuʻusila ni, ha feinga feituʻu pē ʻi Nuʻusila ni, ʻoku fai ʻetau feinga paʻanga ʻi he efiafi ko ē ʻapongipongi. ʻIkai, ko e efiafi ʻapongipongi, ko e efiafi Tokonaki. ʻOku fakahoko he efiafi Tokonaki he taimi 6 efiafi, pe ko e 7. Pea ka lava e, kiʻi fehuʻi atu ai Solo. Pea ka lava hoʻomou feinga paʻanga, ʻoku anga fēfē leva hoʻomou loto ki hoʻomou ʻofa? Hangē pē ko e taumuʻa ko ē ʻoku ʻomi mei Tonga, pe ko e hā? ʻOfisa Kolo, ʻoku fēfē e paʻanga ko eni ʻoku feingaʻi fakafeituʻu ko ē atu ki Leimātuʻa ki hena? Ko e hā e meʻa ʻoku fai ki ai? Solo, ʻoku ʻomai pē foki ia ʻenau tolo ʻave ki honau ngaahi tuliki ʻo fake ʻenau fakakofi ko ē ʻenau fanga kiʻi timi. Ko ia. ʻŌ. Tānaki fakataha ki mai ʻo toki vahe fā. Ko ia, ʻoku kau e pale ia, ē? ʻOku ʻikai ke kau ia e pale, ʻoku nau ʻosi hanga pē ʻo tolo, hanga tolo fanga kiʻi tuliki. Meʻa ko ē naʻe ʻuhinga kia Nesi, ʻoku ʻikai ke palanisi. Fuʻu fakakofi lahi, ē? ʻIo, mahino atu, mahino. ʻE fai pē naʻa fefeti naʻa toko ʻikai ke toe lava lele. ʻIo, Solo. Ke fakahoko atu pē Solo ki he kau kolomotuʻa kotoa pē ʻi māmani kātoa ʻoku fai ʻetau meʻa ʻapongipongi. Mālie. Tau koniseti Zoom ʻapongipongi. Ko e linki ena kuo ʻosi fakahū mai Sasipaongo. Fanongo Kenesi ki ai. Hū mai ki ai e kolomotuʻa kotoa pē. Fai ai ʻetau kiʻi meʻa ʻapongipongi pea tau toki sio ai. Mālō. Ko ka mo Toni Leka. ʻE Solo fakamolemole. Te u nofo au ia. Ko e toki meʻa mai eni ʻa e Taʻahine Kuini ka naʻe fai e Zoom ʻa Leka Lonitoni he pō Mōnite. Pea ko ia naʻe tuku mai mei heʻemau komanta pule mei a Sasipulu ʻa e link, ʻoku mau toe Zoom ʻi he ʻaho 17. ʻA ia kuo ʻosi kamata hono tātānaki e fanga kiʻi koini ʻa tolu ko eni mei he ʻIkale. ʻOku ʻikai ke toenga koini ʻoku mau ʻikai ke fiemaʻu ia ke fakamālohiʻi koe. Ko ʻetau kiʻi sēniti ko ia, ʻoku ʻave kotoa ki Tonga ia, kia Nehilofi Longani. ʻA ia ko ʻetau sēniti ko ē ʻa Leka Lonitoni, ʻoku pehē ʻe nautolu ko e ʻoange ia tokoni ke fakakofi, pea toʻo ai e sēniti ki heʻetau pale. Ke ʻave ki he pale ko ē ʻa Leka Lonitoni. Ko ia ko e fanongonongo atu ia kia Taʻahine Kuini mo e pataloni ʻa Hauaiʻi, pea pehē ki he tamai kia Kalenita mo e kau kaʻa Saulala. Ko Leka Lonitoni, neongo kuo ke ʻosi hiki koe ki Kolofoʻou, ka naʻe tā ho uho faifekau ʻi Leka Lonitoni. ʻI Leka Lonitoni. ʻAlu hangatonu pē ʻa Nuʻusila, he ʻikai ke tau koniseti ʻo hangē ko e ngaahi fonua. Ko e maʻu pē kiʻi ʻofa, ʻave ki Tonga tātānaki ki ai ke tau kofi mo e siofaki ke ʻave ki he pale ko eni ki he ngaahi feʻauhi ke tau e faitoʻo konataku. Ko ia pē, mālō. Mālō. Taʻahine ʻAmipasitoa, pea ke toki tā mai fakaikiiki mai kia au e meʻa ko ena ʻoku ʻikai ke u talanoa. ʻIo, ʻe naʻe ʻikai ke u ʻi hoʻomou. Kia Kato ki Alaska, ko eni kuo ʻosi maʻu mai hoʻo koini, pea pehē foki kia Taukei mo Vilivaka mo e fānau ʻa ʻAnaseini ki ʻUnivasaiti, ko hoʻomou koini eni kuo ʻosi hū kotoa mai. Tau tali ē pē ē ki he Kuini ke tā tuku kae toki ʻave ʻetau sēniti he Falaite. Ko ia pē, mālō. Leka Lonitoni ia. Mālō Leka Lonitoni. ʻOku tau ʻa Leka pea mo Kolomotuʻa ʻi Tokonaki. Tau ʻa Funga Saione pea mo Kolofoʻou. Ko e ʻosi ʻete kakai hono ua, nau tau ʻaki foʻi kātoa. ʻA ia ko e. Mālie. ʻE, naʻa mau ʻosi mālohi. Naʻe mālohi ʻa Leka he weekend. Tau ʻa Kolofoʻou mo Leka Lonitoni, mālohi ʻa Kolomotuʻa. Naʻe fai ʻemau Zoom. Zoom ko ē ʻa Leka Lonitoni, pea naʻa mau lea, mau talaange. ʻIkai ke fiemaʻu ke nau mālohi. Ko e fiemaʻu pē ʻenau fiefia. ʻAu ia e foʻi. Ko ia pē ʻoku ou ʻuhinga atu. Lau ko ē ʻa Kanesi, tau ʻa Leka Lonitoni mo Kolofoʻou kae mālohi ʻa Funga Sai. Kolomotuʻa ko ia. Noho naʻe tangi ʻa Funga Sai Leka Lonitoni. ʻO te mou ʻita, ē. Papa, meʻa faikehe ia, ē. ʻIo. ʻŌfisa Kolo ka. Sakolo. Ko ia Kolomotuʻa. Sakolo. Sorry atu. Ko e, ko e ke meʻa. ʻIo. Ke kai atu ʻa Lea Solo, ē. Kātaki pē ʻoku ou fiefia ʻaupito he meʻa. Mahino pē kiate au ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Zoom ia Funga Saione. Ka ʻoku ou tokanga atu pe ko hai ʻoku ne tokangaekina e kulupu ʻa Funga Saione. Nau inu niu mata pē nautolu. Ē. Ka ʻoatu ʻe au ia haku tokoni ʻaku ki Funga Saione. Fakafou atu ʻia koe ke ke toki fakaaʻu. Mālie, mālie. Kapau te ke ʻomi ʻo ʻEneasi Vea. ʻEneasi Vea, okay. ʻIo. Mālō, te u fakaʻau atu ʻe maua ia ʻa e tokoni ia ʻa Funga Saione. ʻOku mahino pē ʻoku ʻi ai ha maʻu sumu mai pō. Mālie Keneti. Mālō Keneti. Mālie māfana. ʻO meʻa ʻoku kau mo ia ki Funga Saione. Mālie Keneti. ʻIo, te u. ʻOi hā pē ʻa Siaosi Palelei. ʻAlu hifo tau ka fononga. Te u ʻoatu ʻe au ia, te mau ʻoatu mai hoku kahaʻu ē. Keneti, hao ʻa koe ia ke ta ō Kolomotuʻa. ʻOku Funga Saione ʻa Keneti. ʻIo, te u teu mai pē ko e kahaʻu te mataʻi atu ʻe maua. ʻIo. ʻE ke toki fakaaʻu pē ki ai. Mālō. Ko Maki ena ʻoku ʻikai ke lea mai. Tai. ʻA ia ko e vahevahe ko ena ko e ngaahi feituʻu kuo ʻosi pousi atu pē ʻi heʻetau peesi Langa Fonua. ʻA e foʻi mape ʻoku ke kau ki fē. ʻA ia ko Ako Nesi mo meʻa ʻoku nau Funga Saione nautolu. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku tau maau ʻa e ngaahi feituʻu ena ʻoku nau sumu feinga paʻanga ʻanautolu fakafeituʻu. Hiki au ki he Kalolitoni. Ko e ʻaku ke Kolomotuʻa ko e Nesi. ʻA ia te tau, ʻe fai pē ngaahi feinga paʻanga. Ka toki muʻa ka tau fanongo ko e ke ongo lelei meʻa ka au kātaki. ʻIo. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku fai foki e ngaahi feinga paʻanga he ngaahi feituʻu. Fai pē ngaahi kolo foʻou, nau sumu pē, tatau pē ʻAmelika, ʻAositelēlia, pe Nuʻusila. ʻAve ki ai, ʻa ia ʻoku totonu ke nau, ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fai e tānaki paʻanga ko ē ʻi Tonga. ʻAi ke lava e kofi, lava ai mo e pale, ʻoua te mou toe fakakaukau ke toe ʻai. Tokoni lahi. Fakafetaʻi fotu lelei. ʻIo, takitaha feingaʻi pē ngaahi feituʻu ʻenau kofi. ʻAi mo e pale. ʻIo. ʻAve ki he meʻa. Pea ka toki ʻi ai ha tokoni ʻe toki ʻoatu ia kehe mei ai. ʻOku ʻikai ke kau. ʻIo. ʻAlu ki he ʻōfisa kolo ke ne fai vahe fā. Ko e ngaahi ʻaku ia ko e sino tatau pē ena. Ka ko hai ʻoku ne fai e tānaki paʻanga kolo foʻou ʻi ʻAmelika ni? ʻIkai, ko e ngaahi tānaki paʻanga ʻoku fai ki kolo foʻou ʻeke. ʻIo. ʻAlu pē ki Tonga. ʻOku ʻi ai pē sumu ʻoku fai e kolo foʻou, ʻoku fakahoko e kolo foʻou he uike kotoa. ʻOku mahalo ko e efiafi Mōnite, ʻoku nau fakahoko ʻenau sumu. ʻOku titi, ʻoku lava ke seni atu fakaikiiki. Seni mai linka Vasiti. ʻE Vasiti ka ko ia ko e tamaiki mei kolo foʻou. ʻOua, mālie. Ka ko e ngaahi mahalo ʻe maau ange ʻa e feinga paʻanga kapau ʻe, ki he ngaahi feituʻu takitaha feingaʻi hoʻomou ʻofa ʻave, ke kau ai e meʻa kotoa, everything. Moʻoni. ʻOua ʻai pē ko e kapati, he ʻoku ʻikai ha kapati ʻe paʻanga ʻe 5000. Ko e kapati ʻoku, ko ia. Ia, ē, ko e ngaahi kolo foʻou nau feingaʻi 50000. Ko ia. Ko e kolo foʻou ia ʻoku mau. Ko ia. Ko e hā ko e feinga pē. Tō atu, tō atu. Ko e koniseti pē. Solo, ka toki pē ko ʻeku kiʻi fehuʻi. Ko ia. Pea ʻoku fakaʻamu pē ʻoku kei loto ni mo ʻōfisa kolo. ʻOku ʻi ai ha foʻi pale ʻa pau ʻa e tuliki ke ʻoku ʻuhinga hangē ko eni kapau te u ʻoatu ha sēniti ʻe 50 pe ko ha tola ʻe 1, te nau vahevahe foʻi kuata foʻi tuliki ʻe fā, ko e sēniti ʻe 25, pe ko e hā, ko e kiʻi fehuʻi atu pē. ʻŌfisa kolo, ko ena ʻoku kei loto ni pē. ʻIo. Silioti, te u fakatātā pē naʻe ʻomai ʻe Mosi Fīnau, ʻa e paʻanga ʻe 1200. Naʻa nau taki 300. ʻA e foʻi fā ko ia. ʻA ia ko e taumuʻa ia ko ē ʻa e feʻauhi ko eni, ko e hā pē sēniti ʻe ʻomai, te nau vahe fā. Ko e mou ʻofa ko ē ʻomai ki he foʻi pale, ʻe vahe fā pē ia. Mālō. ʻOku mahino kiate au e talanoa ʻa e ʻōfisa kolo Solo. Ko tautolu ko eni mei muli ni. Hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻoku fai he ʻōfisa kolo, ke fai ke nau siʻi tala mai ha fika, he ko tautolu ʻoku tau fai e fai ʻofa. ʻOku ʻi ai haʻo fakakaukau ki heʻetau nofo fakafeituʻu ʻo muli ni, kapau tau pehē, tau anga pē tau fakakaukau. Te tau taki 1000 ʻa e foʻi tuliki ʻe fā ʻo ʻave ki he ʻōfisa kolo ke ne fai ʻaki e vahevahe mo e foaki pale. Kapau ʻe pehē, taki 1000 tuliki, ʻa e foʻi tuliki ʻe fā, pe ko e tau taki 2000, pe ko e taki 5000. Pea ʻave pē ka tau tānaki foʻi tuliki ʻe fā ha foʻi amount pē taha. Kapau tau taki 2500 e foʻi tuliki, pea ʻai mai ke mahino, he kuo pau ke mau feingaʻi ʻemau foʻi ʻinasi ko ia, ki he foʻi tuliki ʻe fā, pea toenga mei ai ko e kofi leva ia ʻa e fānau. Ko fokotuʻu atu pē mo ʻeku kole ka ko e Solo naʻa ke lava ʻo hū hake ʻo fakamāʻopoʻopo ki he ngaahi tuliki ʻe fā, ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou ʻoatu, kapau pē tau taki 2500 e tuliki. Pea ʻave pē ki he ʻōfisa kolo, pea toki ʻōfisa kolo, ʻosi mahino pē ki he ʻōfisa kolo kuo lava ange ʻinasi ʻo Kolomotuʻa, ʻa Kolofoʻou, Leka, Fungasai. Ka ʻai pē haʻatau foʻi fika pau, pea tau nofo ai, nofo pē ʻa Leka, ʻoku mau ʻosi ʻilo pē ko e ʻinasi ʻo Leka te mau 1500. Ko e ʻova ai, ko e kofi ʻa e fānau. Ko e anga pē ʻeku kiʻi fakakaukau ʻo tuku atu, ka ʻuhinga ko koe foki ʻoku ke ʻi he sumu maʻu pē ʻa e ngaahi feituʻu. Ka ke ʻatu ai ʻeku fakakaukau, heiʻilo naʻa nau tali, he ko ena ʻoku kei taimi pē ʻoku toki fai fakapalei, he ʻosi e uike lotu. Pea ke fakahoko, Messenger mai pē ko e ka au, pe ko Loka, tala mai ki ai meʻa ʻAmelika ni, pe ko e taʻahine ʻamipasitoa. Tala atu pē, he te ke lava pē ʻo fetuʻutaki. Ko e anga pē ʻeku kiʻi kole mo fokotuʻu fakakaukau. Pe te mou tali pe ʻikai. Ka ko e anga, ko e ʻuhinga ko ʻeku sio ko ʻeku tānaki ki he ʻōfisa kolo, pea ʻōfisa kolo hono vahevahe. Pea ka toe ʻova ai ha ʻofa mei ha feituʻu kehe, ko e fakalelei ngāue leva ia. ʻOku hā hoʻo lau Solo, ʻoku mou kei fanongo mai ko ka au pe ʻikai? Ko ia, ko eni ʻoku mau fanongo atu pē, ko e, ʻIo. Solo, kātaki pē ʻe Kuini. ʻOku ʻosi ʻi ai pē ngaahi feituʻu mo ʻenau ngaahi kulupu mo ʻenau fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau, ʻe toki faʻiteliha pē kulupu ko ia mo ʻenau meʻaʻofa ki he fonua, ki he kōmiti ko eni ʻa e fonua. Ke polokalama fai. Ke foaki pale ka ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau fanga kiʻi fatongia fakatuliki pē ia ko e ʻuhinga ai ko ē. He ʻoku ʻikai ko ʻetau langa fonua ʻataʻatā pē eni kau fakatuliki, kau fakakātoa. Ki he Leimātuʻa kotoa he fakatuliki ia he meʻa ko ē. Ko e ʻai tu pē ke tau tuku tauʻatāina pē ki he ngaahi tuliki ko e hā pē ʻenau feinga paʻanga ʻoku maʻu mo ʻenau ʻofa ki he pale ʻIo. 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 ʻOku ʻata mai pē Solo. Ko ia, ʻa e ʻuhinga atu ʻa e feinga ia ʻe Siliati ko e taimi ni ia kuo ʻosi lele ngaahi tuliki ia, ʻoku ʻosi feinga paʻanga. Mo ʻenau feinga paʻanga, ko e hā ʻenau taumuʻa. ʻOku ʻosi lele ʻenau meʻa pehē ʻanautolu ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ʻa e feinga ia ke fē pē tuliki ʻoku tau ʻi ai, tau movete ki ai e langa fonua, takitaha poupou pē ai. Ko e hā pē feinga paʻanga ko ia pea tau fai ʻaki pē ia. Mahalo ko e, Oh, okay. ʻIo, ʻio. Mālō, mālō ʻaupito e fakamaama mai. Ko ʻeku toki fanongo foki ʻaku eni he meʻa ko eni, kātaki fakamolemole, ʻikai ke u siʻi laveʻi ʻa e ʻū meʻa ko eni, ko kiʻi femoʻuekina ʻalu pē pea ʻikai ke fetuʻutaki mai ʻeku ʻamipasitoa ʻo fakaikiiki mai ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku ou fiefia he ʻoku hū mai ko ʻeku toki fanongo eni he meʻa ko eni, ka ʻe fai leva fakakaukau hangē ko e meʻa ko ena kuo hoʻata mai mei hoʻomou ngaahi fakamatala, ʻoku mahino naʻa mou ʻosi ʻilo ʻe mou topa mou talanoaʻi. Ko kole fakamolemole atu. Mo e tohi. Mei he meʻa ko ē ʻa Leka Lonitoni ka ko ē. Ka naʻe teʻeki ke tau talanoa tautolu ia ki he meʻa ko ena ʻoku fotu mai. ʻAi tuku pē ke toki aofanga tuku atu ka ko ē. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga fakatapu ka tamu motuʻa ni ʻene puke faingamālie ko eni. ʻOku ou kau au he poupou ke hangē ko e foʻi talanoa ka Silioti, ke ʻomai e foʻi, hangē ko e kapau pē Kolomotuʻa ko e foʻi 1000 ʻoku nau toʻo ke pale. Pea taki 1000 mai pē ʻa e ʻū tuliki, ke mahino meʻaʻofa tatau pē kia nautolu. Tatau. ʻOku ou tui pē mau mei tatau, kāinga tatau pē, pe ko e 2000, ko e foʻi fika. Ko e ʻuhinga e fokotuʻu ʻa Silioti ko ʻene fokotuʻu mai ki he foʻi fika. Heiʻilo pe ʻoku tonu e fakakaukau ʻo hoa mo e fakakaukau ʻa Silioti pe ʻikai. Fakakaukau. ʻIo, tonu ia. Nau tatau. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa matahoa ke ʻomai pē ʻe ha 1000 pea ʻomai eni 500, ʻa pē ke nau vahe tatau. Kapau. ʻIo, ʻe ke tatau, ʻa e nau ʻinasi. ʻA ʻomai pē ke nau vahe tatau pē nau ʻinasi. Ko e hā e ʻinasi ʻoku nau ʻomai ke toki foaki, naʻa toki foaki. ʻOsi ʻilo pē Kolomotuʻa, te nau ʻomai ki 2000 toki foaki Kolomotuʻa. ʻIlo pē ʻe Leka, ko e 2000 pē ʻomai ke foaki maʻa Leka. Kolofoʻou, 2000 pē. Nau ʻuhinga pē, Kapau faʻa pē fakatalanoa Silioti. ʻOku tatau pē mo e tui ʻa e motuʻa ni ke mahino ngaahi vahe tatau pē, hangē ko e funga Saione. Mālō naʻe kole ʻa ʻAmipasitoa kimuʻa ke nau ʻai pē pale ʻa Leka pea naʻe pē luku fakataha mai pē e anga fakatalanoa ʻa ʻOfa Tonga, kae toki vahe fā. ʻOku ou tui pē mahalo ko e fakakaukau tatau pē. Solo, ʻoku kei ongo atu pē pe kuo mai. ʻIo, ongo lelei. Ongo lelei ʻaupito e ʻōfisa kolo. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e faingamālie, ko e fakakaukau ko ia, ko e faingamālie lelei taha pē eni he taimi ni. Ke fakahā pē ko e tuʻutuʻuni ko ia he ko moutolu e kōmiti ko ena ʻoku mou taki e foʻi polokalama. Ko e ʻuhinga he ʻoku fanongo e fanga kiʻi kulupu kotoa pē he ngaahi feituʻu. Ko e fanga kiʻi kulupu ia ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ia nautolu. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo toko e hā ʻenau fokotuʻutuʻu mo ʻenau palani. Ka kapau te mou tuʻutuʻuni mai e foʻi fakakaukau ko ia, kulupu kotoa pē he ngaahi tuliki mou tānaki mai ha 2000 pe ko ha fiha kiate koe ke fai ʻaki e vahevahe pale pea ʻe aʻusia leva e foʻi taumuʻa ko ia. Ka ʻoku totonu ke ke tala ʻōfisa kolo he pō ni, ke fanongo ki ai e ʻū kulupu ko ia, ko e ʻuhinga ke fai ko e feinga paʻanga, feinga meʻa pongipongi, kuo nau ʻosi ʻilo e meʻa ko e tala kinautolu. Ko ia, ē? Feinga paʻanga ko e mautolu. Mālie lā. Tokonaki, kuo mau ʻiloʻi e meʻa ko ia ke fakahoko ki he kulupu ʻa Kolofoʻou, ʻoku ʻi ai hotau ʻinasi ke ʻave ki he ʻōfisa kolo ke ʻai ʻaki e pale. Pea nau toki faʻiteliha leva nautolu he toenga. Ka ʻoku totonu ʻōfisa kolo ke fakapapauʻi e meʻa ko ia he taimi ni. Ko e ʻuhinga ke fanongo, ʻuhinga he ko ke taki mai e polokalama ko ia. Haʻu ia mau ni e pō ni. Au taki paʻanga pē taha sēniti 50. Tala hake meʻa ko ena tau fakataha ki he ʻōfisa kolo. ʻIa kapau ʻe ʻōfisa kolo ʻoku ke pehē ʻe kapau ʻe ko e hā e fika ʻoku ke fokotuʻu ki he ngaahi tuliki ke nau taki fiha ngaahi tuliki kae lava ʻo vahevahe ki he pale. 2000 pe ko e fiha, 5000 pe ko e 1000 pe ko e fiha. 1000 pe ko e 500. ʻAi ʻenau taki 2500 Solo. Ko ia. ʻA ia ko e fika ia taki 2500. 2500. Ko e tui mahalo ko ʻene nounou taha pē ia ke fakahā mai taki 2500 ʻa e ngaahi tuliki, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Leka Lotoni pea mo Funga Saione. Ke mou ʻai pasi. Ko e ʻuhinga pea vahevahe leva ia ki he pale ko ē ʻoku ʻai. Pea ko e toenga ko ē ʻai pea takitaha faʻiteliha nautolu ai. So, ʻoku maʻu e feinga meʻa. Taki lava ta feʻao ia mo au, he feʻao. Ke ʻosi fakalava meʻa, ʻosi ʻomai ia, ē? Ngali mahino ai, e konga ko ē. Taki muʻa ke ʻoua te mou longaʻi ka tau fanongo ki he meʻa ko au ia ko faki fanongo, first time ke fanongo ki ai. Sai ke ke ʻilo ko e meʻa ko e fanongo. Sai ke ke ʻilo ko e meʻa ko e longoaʻa. Ko e longoaʻa. Ko koe naʻa ke taki. Taku ke mahino he taimi ni, ē? ʻIa ko e mahino ena ko e, ʻa ena kuo ʻomai he ʻōfisa kolo, kapau taki 2500 e ngaahi feituʻu, ʻo ʻave ki he pale. Pea toenga leva ia nau takitaha faʻiteliha nautolu ai heʻenau feinga paʻanga. Ka ʻuhinga ke fanongo pē ki ai e kāinga ko eni, mo e ngaahi kōmiti ko eni, ngaahi feituʻu ʻoku nau fai feinga paʻanga. Ko ia. Fakamanatu atu pē ko e ʻuhinga he ko e pale ʻoku lele mo e fakakofi, ʻe toe ʻosi ko ena te nau takitaha fakatuliki ʻo fai ʻenau kai meʻakai ʻi loto kotoa he sēniti ko ē te tau ʻoatu. 2500. ʻE ko e 2500. ʻIkai, ʻe makehe silini ko ē ki he pale hangē ko eni, ka feinga paʻanga ʻe ka Lonitoni. ʻE ʻave ki Tonga toʻo leva ʻe nautolu e 2000, ko ena ko ē te tau loto taha ki ai ʻo ʻave ki he ʻōfisa kolo, ko e toenga. Ko nautolu ia ke nau kofi mo tuku ai ke nau ō kai tunu. ʻIo. ʻA eni ko e kuini naʻa tau fai he last year. ʻO ia, sai. Kātaki pē Solo. Ko e kiʻi fakalelei ngāue pē eni. Hangē ko e meʻa ko eni talanoa ki ai ʻa ʻAmipasitoa. Ko e meʻa ia ko ē te ta toki talanoa fakaekitaua taua ki ai. ʻA e ʻofa ko ia. Mo e tānaki mai fakalahi kai tunu, mo e toe ʻai, mo e meʻa kehe, mo e meʻa kehe. Ko e fakalelei ngāue ʻoku ou ʻoatu, naʻa ku ʻamanaki au ia ʻe fokotuʻu pē ke pehē mai ʻe feinga. Ko Kolomotuʻa ʻoku mau fakakaukau ko e mau fiha. Ko koe mei Kolofoʻou. Te ke pehē mai ko e mau fakakaukau ki he fiha. Ko e taʻahine ʻAmipasitoa ena mei Leka Lonitoni. Ko Keneti ena mei Funga Saione. Ka neongo ia kuo ʻomi e fakakaukau ʻa e ʻōfisa kolo, naʻa ku ʻuhinga pehē pē ka naʻe ʻikai ke u fakakaukau au te ke tuku ke fili mai he ʻōfisa kolo ʻetau fika. Tukuange pē ʻetau, ke tau hangē ko ē, ko ʻeku lau naʻe totonu ke pehē mai pē ʻe feinga ia ʻa honau ʻinasi, ko ʻene fakakaukau ke fiha pea ko koe mei he mo maua. Ka neongo ia ʻoku ou fakamālō, ko e fakalelei ngāue pē eni ʻoku ou fai ka, ʻo ka toe ʻi ai haʻatau meʻa ʻe hoko mai ʻamui ange, ka tau fai e founga he ko tautolu ʻoku tau fua atu. ʻOku ʻikai ke fili mai ia ʻe Tonga he ko nautolu ʻoku nau pule, ko e paʻanga ʻa tautolu, pea ko tautolu te tau ʻoatu ʻetau fika ke fai ʻaki honau loto. Ka neongo ia, ko e fakalelei ngāue pē eni ʻoku ou fai, ka toe hoko mai haʻatau meʻa, ka tau toe ʻai ke tau toe mafoa ange ʻetau fakakaukau, ʻe toe maama ange ʻetau fili, pea mo hotau loto. Ko e fakalelei ngāue pē eni ia, ko e ʻuhinga atu eni ia, ko ha faʻahinga meʻa. ʻE taimi ko ē ʻoku nau hoko ai ko e taki, ko e meʻa kotoa pē naʻe tuku mai, naʻe fai pē fakakaukau lelei taha, pea ʻoku ou sio pē ki ai. Ko e kiʻi monomono fakalelei ngāue pē eni ʻoku ou fai atu. Meʻa ki he taʻahine ʻamipasitoa, te ta toki talanoa taua ki ai he ʻoku ʻikai ke kau ia he meʻa ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai feinga, meʻa pē ia ʻanautolu. Meʻa ko ē ʻoku lea ki ai Solo, meʻa tauʻatāina pē ʻanautolu. Ka ʻoku ou fakamālō atu au he faʻahinga loto ʻoku fai ʻaki ʻetau ngāue, pea mo e tokoni ko ē ʻoku tau fai. Tau kei māfana pē ke fai tokoni. Ko e fakalelei ngāue eni ʻoku ou lea atu ai. Ko e pē ʻeku kiʻi lea atu, ē. ʻE Kuini pea mo Solo, ʻe lava ke u toe fai atu haku kiʻi lea fekauʻaki mo e meʻa ko eni. ʻOku ou kole atu ki he feinga, ʻoange pē ʻeku kiʻi fokotuʻu. Fēfē ke tau holoki mei he 2500 ʻo 2000 pē. ʻOku ou fokotuʻu atu, he ko e ʻuhinga hili kotoa mai mo e ʻū meʻa kotoa mei mui ia kitautolu mei muli. Fuʻu lahi e 2500, 2000 pē. ʻOku ou fokotuʻu atu he ko tautolu ʻi muli ni, ko tautolu ʻoku tau fua atu. Pea tuku leva e toenga ia ke takitaha faʻiteliha e ngaahi tuliki ʻe fā heʻenau silini. ʻE au kiʻi lea atu. Nā ko e. ʻIo, Keneti. Nā ko tau ʻosi ʻalu e meʻa ia ʻo aʻu. Hangē ko e fakaʻamu ko ē ʻoku fai mai 2500. Ko e meʻa faʻiteliha pē ʻa tautolu e taʻe sēniti ko e fakalava fai ʻe Tonga. Kapau ko e tau ʻai ke faingofua ange. Tau feinga pē tautolu e 2500. Ko ena kuo ʻosi, hangē kuo ʻosi fakalata hono tala mai mei Tonga. Ko e meʻa ia ko ena ia ki he kai meʻakai mo e meʻa ko e fuʻu meʻa tauʻatāina. Free country ia. Tau ʻai tautolu e 2500 he kuo ʻosi tō mai ia mei ai. Ko ia pē, mālō. Mālō. Lea atu pē muʻa Solo. ʻOku ou fakamolemole atu pē au ki he Kuini mo kimoutolu. Ko e foʻi meʻa ia ko eni fakatuliki ʻoku mavahe ia mei heʻetau langa fonua. Ko e fiefia fakatuliki pē eni ia pea kuo ʻosi pē ai mo e fanga kiʻi kōmiti ia ʻoku nau faʻu pē ʻo fai foʻi māfana ko eni ke fai pē foaki. Pea ʻoku ʻi ai mau kiʻi kōmiti ia mautolu naʻa mau ʻosi tala mai pē ko e ʻosi mau feinga paʻanga ʻe toʻo ai silini. He naʻe ʻosi tala lea mai pē ʻa Kolohe kuo ʻosi ʻoku fai pē pea mo e ʻū kole holo e ʻū matapā kehe ha ngaahi tokoni. ʻA ia naʻe fakahā mai ko ē ʻe Hōlani. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi feinga pehē ko ʻetau luku ko ia toki ʻave ʻo fai ʻaki ʻa e vahe ko ē. ʻIkai ke nau fatongia. ʻO toki fai ai ko e foʻi lau ko eni vahe fā. Pea ʻoku hangē ʻe fungali meʻa pea tau toe kiʻi tolo ai, ko e kiʻi meʻa ko eni naʻe lele pē ia ko e fiefia fakatuliki pē ia, ʻa e ngaahi tuliki fakakēkē pē he meʻa pea ko e kiʻi foʻi māfana ko ia fakatuliki kau langa fonua naʻa tau hanga ʻo puke nima ia ʻo fai tuʻutuʻuni atu pea tau hanga toe sisina kiʻi mānava ko ia toe momoko e fakatuliki. He ʻoku hangē ko ʻeku lau, ʻoku ʻikai ko e kau langa fonua ʻataʻatā pē ʻa e meʻa fakatuliki ko eni, ʻoku kau mai mo e ngaahi kulupu kehe. Mālō. Pea ʻoku ou kole atu pē, Hangē ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻAmipasitoa. ʻOku ou tui pē ʻe kiʻi fakapotopoto ange ia he ʻoku ʻi ai pē mo, he ʻoku ʻikai ko e ngaahi tuliki ʻoku taha pē ʻenau kiʻi kaveinga ki he foaki pale mo e kofi. ʻOku toe ʻi ai pē mo e fanga kiʻi fatongia fakatuliki ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa e ngaahi feinga paʻanga fakatuliki ko eni ʻoku uki. Ka ʻoku ou fakamolemole atu kiate kimoutolu. ʻE ʻikai ke u lava ʻo fai tuʻutuʻuni he naʻe ʻosi fai ʻemau Zoom ʻa mautolu ʻo fakataha. Pea ko e tuʻutuʻuni ia ko ia ʻe toki veteki mai pē ia ʻapongipongi he ka hā hanau toe fakalelei. Pea kapau ko e meʻa ena ʻoku ʻomai he ʻōfisa kolo, ʻe toki fakahoko pē kia nautolu ʻapongipongi mo Feʻao mo Molisi ki ai. Ko ia. ʻOku ou tui mahalo ko e fakakaukau ʻoku mahino ʻaupito e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e kiʻi fakafeituʻu ʻoku mavahe pē ia mei heʻetau ngaahi meʻa ko eni ʻa e langa fonua. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi sino tatau pē ko eni ʻatautolu ʻa e langa fonua ʻoku tau ʻi he ngaahi feituʻu. Moʻoni lahi, moʻoni lahi. Ko e ʻuhinga ʻetau talanoa ko e ʻōfisa kolo ena Motoni ʻoku na taki e foʻi polokalama, ʻoku na ʻomai ʻena fakaʻamu ko e 2500. Pea kapau he ʻikai ke lava ʻa e ngaahi feituʻu ʻo maʻu, he ʻikai ke mou moʻua ai pe ʻave moutolu ki Haʻalefo ai ʻi Tonga. Mou lava. ʻOni ko e solo. Kapau ʻe tānaki ia ko ia ia, ʻoku maʻu pē ha 4000. Vahe fā pē ia ke fai ʻaki e pale, ko e paʻanga pē ia ʻoku maʻu. ʻIkai ke fai. Ko tautolu ia. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko e taimi ni te tau felauʻaki tautolu he ʻū meʻa. Ka ʻoku moʻoni pē ia. Kuma mei sipi masi. Ke Kilisimasi. ʻOku ou sio he mau kulupu ko ē ʻamautolu ʻa foʻou ʻoku fai ʻemau koniseti. ʻOku tokolahi ʻaupito teʻeki ke u sio ai nautolu he ngaahi polokalama Zoom, ka ʻoku nau fanongo pē nautolu mo nau kau he ngaahi feinga paʻanga kotoa pē. Nau toe māfana ange he taimi ko ē ʻoku ui atu ai ko e timi eni ʻa Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Pea ʻoku ʻIo. ʻE te sio nautolu ʻenau tokolahi. Kolomotuʻa ke ai. Ka ʻoku ou kole atu ke tau fakaaʻu pē muʻa e meʻa ko ena kuo tau ʻosi tukuange he ʻea e fakaʻamu e ʻōfisa kolo. Ko e 2500, pea kapau he ʻikai ke maʻu hoʻo kulupu, he ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai ke ke moʻua ai. ʻAve pē meʻa ko ē ʻoku mou maʻu kae toki vahe fā pē he ʻōfisa kolo Motoni. Kalama ka punga manioka. Kalama, ē. Pea ko e toenga ko ia ai, ʻoku lava pē. Aki la fu manioka fakalava. Ko mau kulupu ʻa mautolu Kolofoʻou. Ia tamai nautolu mau feinga ʻe mautolu ia ʻe 20000, ko e fiha. ʻA ia ʻoku ou sio atu au ia ko e fanga kiʻi Ia ko eni ʻoku fuʻu siʻisiʻi ia ke mau feinga paʻanga mautolu ia. Ko ia, ko ia, Solo. Mau feinga paʻanga. Ko eni ʻoku ʻomai ko e pale ʻoku 2500 ka ʻoku mau tāketi mautolu. Kolomotuʻa. 20000 Kolomotuʻa, ē? Ko ia Kolofoʻou, ē? Ko ia. Kolomotuʻa ia pongipongi Nesi. Kolomotuʻa pongipongi. Ko Lolitoni foki au. ʻOku ou kole ke u kiʻi lea atu Solo. Ko ia. ʻOku ou poupou atu ke tau fai ʻaki e meʻa naʻe siʻi tangutu pē ʻa e ʻōfisa kolo ko tautolu naʻa tau tala atu ke ne ʻomai fika. Tau fai ʻaki ia. Tau fai ʻaki e fika ko ena ʻomai mei Tonga. Ka ko e hangē ko e laki na pōpula ha taha ia ka ʻikai ke aʻu. ʻIo. Ka ko e pea tō lai ua feʻunga. Atu ko ena, kuo sio atu ke siʻi ʻena tangutu ʻo sio mai, kuo hangē ko e tau faʻa atu he ʻena tangutu mai. Pea ko ia. ʻIo. Poupou atu. Tau fai mo tautolu meʻa pea ko leka Lonitoni ko tau pehē ʻi hake pē ʻosi leva. Moʻoni. Ua Lonitoni ia. Siteiki pē ia. Ko ia, ʻoku ou lahi atu anga pē ki poupou atu tonu pē ʻikai. Mālō. Mālō. ʻO manatuʻi pē, ka ikunaʻi e leka Lonitoni e feʻauhi ko eni te nau aʻu nautolu ki he 20000. Fakatuʻunga mo ʻofa ʻi kola. E, masi, Glaston. Apulu. Mālie leka Lonitoni. Lonitoni ia, ē? Ko e meʻa pē kapau te mou toe totongi, mou toe fakamaau. ʻOku ke kau ko ki Kolomotuʻa, masi. Nā mau tā ia funga sai, ē? Mālō. Pela funga sai eni ko Kolomotuʻa eni, ko e vevela e tona ko eni. Nau mahino ai ka ko. Mālie funga sai eni. Kolomotuʻa ia. Mālie. Mele fakamatala ko ia ki leka ka kuo ʻosi puleʻi atu ko ē ke Kolomotuʻa Toni. Ko ia. ʻOku. Ke Kolofoʻou. ʻI ai ha taha ʻoku ke loto ke ke toe lea mai, ko Mafi naʻe kole mai Mafi ke lea ʻanenai pea hū e talanoa. Mafi, ʻoku ke kei loto ni pē pe ʻoku ke ʻosi mohe koe ia? Mahalo ʻoku mate mai kemera ʻa Mafi ka naʻa ne siʻi kole mai ʻanenai ke hū mai. Ka ko e ngata naʻe fai ʻetau talanoa ke. ʻIo ko Mafi eni kuo ʻasi mai ko. Mafi ke lea mai leva naʻa ke kole mai ʻanenai ke kiʻi lea mai. ʻAi pē ke lea ke ngaahi. Meʻa ko ha momoko ʻi lama. ʻAna mokosia ia. Hūfanga pē fakatapu ko e siʻi kau atu pē heʻetau Zoom fakaʻosi. Ko e ʻuhinga ko e tomuʻa ʻatu pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tauhi ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia mai e ʻaho ko fakaʻosi ʻetau Zoom naʻa tau kamata fakataha. Pea kuo tau ʻosi fakataha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe pulia heʻetau kamata fakataha. Pea ko e meʻa fakafiefia ia, fakafoki leva manatu ia ki he kamataʻanga. Pea ʻoku hangē ʻoku velevela māfana ai hoku loto. ʻOku ou tui pē ʻoku pehē kotoa pē homou ngaahi loto. Koeʻuhi ko e manatu leva au ki he taimi naʻa tau kamata fakataha ai, ʻoku ou fiemaʻu au ke tau hū mai pē tau foʻou, fokotuʻu ʻetau ʻasenita ke fakamanatu hotau ʻaho naʻa tau kamata ai. Ko e ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe Leimātuʻa ʻenau meʻa, ʻoku totonu ke ʻi ai ʻetau manatua ki heʻetau kamataʻanga, ʻoku ʻi ai hotau ʻaho ʻe langa fonua ʻi muli. Koeʻuhi ke ʻi ai ʻetau ʻosi ʻetau ngaahi palani ko eni, ʻetau ngaahi project, pea tau foki leva kitautolu ki heʻetau meʻa ʻi fonua muli ni ke tau vilo ʻi muli ni, ka tau tōtō atu mo māfana. Ko ia ko e meʻa pē ia ʻoku ou fiemaʻu ke fakamanatu ʻetau. Pea ko e meʻa ʻe taha, naʻa tau kamata naʻe lahi ngaahi feituʻu. Fakaʻosi ange ko ʻetau langa fonua ʻoku kei māfana taha ʻa ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni. Tau kei tuʻu fakataha, ʻikai ke ʻi ai ha moveu. Neongo pē kuo ha taha ʻoku puli atu pē kae toe ʻasi mai pē. Ko e holiday pē. Mānava. Pea ko e fakamālō heni ki he ʻōfisa kolo ngāue lahi ʻoku ne fai. ʻOku ʻi ai ngāue lahi naʻa ne fai, koeʻuhi naʻa tau fai e ngaahi ngāue ka ko e ʻōfisa kolo naʻa ne tuʻu tokotaha hono fakahoko ʻetau ngāue. ʻAho ni ʻoku ne kei tuʻu pē. Pea ko e kiʻi tamasiʻi kei siʻisiʻi eni hangē ko Sīsū, ʻa e ngāue ʻoku ne fai. ʻOku tuku hono taimi, naʻe taimi ko ē naʻa ku sio ki he ʻōfisa kolo naʻe kiʻi sino pea maʻa. Taimi ni ʻoku kiʻi holo. Pea ʻoku ʻai ʻasi mai ʻene tau ki fē, tau ki ʻuta, tau ki leka, tau ki Kolofoʻou, tau. ʻA ia ko e ngāue ʻa e sino pē ʻe taha. Ko ia, ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ou pōpoaki atu kiate koe ʻōfisa kolo, manatuʻi maʻu pē, ko e sino, ke tauhi lelei, ke ke moʻui lelei. Ke aʻu ko ē ke ʻosi ʻetau ngāue ke ke maʻu pē ʻa e moʻui lelei. Ko ia ko e fakamālō pē mo e fakamāfana. Ngāue ko ē naʻa mou tau fanongo pē mou kiʻi longolongoaʻa he meʻa Kolofoʻou. Lahi e feleni mai kau nofo pē ʻo tatali pe ko e hā koā e meʻa ʻoku hoko, ʻikai ke u mahino. Hangē au ko e kuini ʻikai ke u mahino. Hā koā e ngaahi meʻa. Pe ʻoku kau koā langa fonua he meʻa ko ē naʻa ku tuʻu au ʻo fakatatali, ʻikai ke u ʻoho noa ʻo fakatatali pe ko e meʻa ko eni ʻoku totonu ke tau kau ai pe ʻikai. ʻAho ni ʻoku ou mahinoʻi leva tā ko e meʻa ko eni ʻoku totonu ke tau kau ai. Pea ʻe fai leva e sio ki ai pe ʻoku mau ʻi fē, ko fē feituʻu mau kau ki ai, ko fē feituʻu koeʻuhi ke langa ʻAositelēlia ni ke maʻu e māfana ko ena ʻo ʻea ʻoku mou tala mai he kei pehē ʻo ʻea ʻAositelēlia ni. Taimi ni ʻAkanesi te ke tuʻu ʻo poupou mai ka langa ʻAositelēlia ni ke kau ʻi he foʻi kole ko ena ʻōfisa kolo ʻoku fai mai, lava ke tau tokoni ai. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou toe tala atu, ʻaho ni ʻoku tau ikuna. Ikuna e ngāue ʻo e taʻu ni, tau hanga atu ki he taʻu foʻou. Fakataha pē mo Lēmani ʻoku ne kei maʻu ai moʻui lelei, ko e meʻa fakafiefia ia. Tau kei siofia hono fofonga, fakaʻamu ange pē. Ko e ngāue ko eni, ʻoku tau ʻilo, tau ʻalu fakataha pē mo e kolona. ʻA ia naʻa tau kamata fakataha e ngāue ko eni mo tau lele mo e kolona. ʻOku totonu ke toe tuʻu atu ʻi mui heʻetau project ʻa e kolona Kōviti 19. Ko e fakamanatu ia ʻo ʻetau ngāue ʻoku tau lele fakataha. Kau mo tolu ha kau fefine mo ha kau tangata loto toʻa. Koeʻuhi tau lele pē ngāue neongo faingataʻa ʻo e ngāue. Ko e fakamālō pē ki he ʻEiki ko ʻetau kei hao, siʻisiʻi, ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tō tau ʻi hotau fale ʻi he kolona. Ko homau fonua ni kuo ʻalu faʻiteliha pē ʻa e kakai ia mo ʻenau taʻemaasi mo e meʻa. Ka ʻoku lele ki ʻolunga e mahaki. ʻA ia ʻoku mau fai fakapotopoto pē ngaahi meʻa ko e putu mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke mau fuʻu ʻoho ke mau ʻalu ʻi he lele ʻa e taimi ʻo fakapotopoto pē fai ngaahi kiʻi Zoom mo e meʻa. ʻOfa lahi atu kimoutolu mo e pōpoaki talamonū, tau hanga atu ki he foʻi ngāue ko ena ʻoku tuʻu mai mo e ʻōfisa kolo ko hono poupouʻi ʻetau fānau, ko e hā e kiʻi koini. Ke ʻilo pē ʻōfisa kolo, ko e tō tau ʻe tolu he loto fale ʻo e hoa, pea heʻikai pē ke tuku ai. Kapau te u kai ha foʻi ipu vai inu, ha ipu vai momoko mo kai ha foʻi saini kili he ʻaho Kilisimasi. Koloa pē ke lava e meʻa ʻoku mou loto ki ai. Ko e ʻaho toe, ko e ʻaho faingataʻa ia kiate kitautolu kakai fefine. ʻOku maʻu pē ia he kakai loto toʻa. Foaki. ʻOku ou pōpoaki ʻofa atu kiate kimoutolu. ʻOfa pē ke mou maʻu Kilisimasi fiefia mo tau foʻou moʻoni ia. Ko ia pē ʻa e kiʻi ʻofa lahi atu mei ʻAositelēlia ni. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke ʻiloa mai ʻemau pataloni mo e sea na, mahalo naʻa ngāue pe ko e tuku poʻuli mai. ʻOku ou tui pē te tau kamata pē tau foʻou. Mau kei fakaongo pē kia naua, naua e taki ʻo homau loto fale. Ka te mau kei tuʻu mai pē hono poupou ke tuʻu ʻemau ngāue, ʻikai ke tō ki lalo. Ka ʻoku fakaʻilonga pē kakai kei loto toʻa mo piki ki he ʻEiki, ko e kakai ngāue maʻa e ʻEiki, ko e kakai tuku honau loto ki he ʻEiki, ko e kakai ʻoku nofo e ʻEiki ʻi honau loto, ʻoku nau kei tuʻu pē he faingataʻa. He ngāue ko eni ko e ngāue faingataʻa lahi moʻoni he koeʻuhi ʻoku tau sino taha ka ʻoku tau ʻatamai kehekehe. Ka koeʻuhi ko kinautolu pē ʻoku nofo e ʻEiki ʻi loto, ʻikai ke nau tō tau ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai. Ko ia pē ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo homou ngaahi fofonga. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. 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 Fakamolemole, kole atu ʻa ʻApia mo Vasiti mo ʻAkanesi ke taaʻi mai muʻa ha kiʻi foʻi fasi ke fakavelevela ʻaki ʻa e taʻataʻa he meʻa nasi ko eni ko vahea ʻa he ʻōfisa kolo. Fakamolemole. Mālie, ko ia. Ua ʻuna pē, ē. Tuʻu leva ki ai ʻo tulou atu ki ai. ʻIo, tā, tā. Ka ʻofa moʻoni ko e fanga tofāfine. Teke, teke, Kolomotuʻa. ʻAi, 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 Kolomotuʻa. Mālie Nesi. Mālie. Ko Peta Naiki mei Polenoate. Ko eni, ko eni, ko eni, ko Polenoate. Mālie, mālie, mālie. Mālie. ʻAmipasitoa. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Tamaiki mei he Taulanga Mataʻitofe. Mo Talu. Taulanga Mataʻitofe. Mālie, mālie. Pihi vela ki ai. Mālie, mālie. Lava ia. Mālie. Mālō, mālō. Mo e sēniti 50. Mālie. Mahalo tau aʻu mai ki he fakaʻosi. Mālie, mālie. Mai he pō ni. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. ʻIo, ʻoku ou tui kuo tau aʻu mai he fakaʻosinga ko ē ʻetau polokalama he efiafi ni. Kimuʻa ke fai ʻetau fāmili, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu e fakamālō ko eni kiate kimoutolu. Ko e ʻuhinga kuo tau fononga mai ʻi he taʻu ni. Fakamālō lahi atu ki he Kuini, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo e pehē foki ki he ʻAmipasitoa, pea mo kinautolu kotoa pē ʻi Salt Lake City. ʻA e fānau ʻAlonga, hono tataki ko ē ʻetau polokalama fakamāfana ko ē he taʻu. Tau fononga mai, pea tau fiefia lahi atu ko e ngaahi ngāue kotoa pē kuo nau tataki kitautolu ki ai. ʻOku ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e kau taki kotoa pē mo e ngaahi kōmiti ʻi he ngaahi langa fonua, ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Kae mahalo, kae fakamālō kiate koe Kiapina, kapau ko e hā e kiʻi tokoni naʻa ke ala nima mai ai ho ivi, pe ko e ke lau ia ke lahi, pe ko e siʻisiʻi. Ko e hā pē tokoni naʻa ke fai ki heʻetau langa fonua, ki Leimātuʻa, ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu Kiapina, kapau naʻe ʻikai kimoutolu, heʻikai ke lava māfana pehē ʻetau langa fonua heʻetau hoko atu. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē foki ʻeku fakafiefia ʻetau vakai atu ki heʻetau kulupu ko ia ko e Lamanau, kae ʻumaʻā e Let's Go, Let's Go Lama, ngaahi ngāue ko e poaki ʻoku nau fai ʻi he ngaahi lolotonga ko ē ʻetau fononga. Fakamālō lahi kiate kinautolu, ko kinautolu ʻoku nau tataki kulupu ko eni. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi he lava ke mou kau ʻi heʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, ʻoku fakamālō lahi atu ngaahi tokoni kuo mou fai ki Leimātuʻa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou manatua siʻi ngaahi faʻē, pea ngaahi tamai, mo e ngaahi kāinga kotoa pē ʻi Lama Bay. ʻOku ʻikai ke mou ngalo ʻiate kimautolu ʻi he ngaahi feohi ʻoku tau fai, mo e tokoni, pe ko e hā e kiʻi vakavakaʻamei ʻoku fakaaʻu ai hoʻo ʻofa ki Leimātuʻa. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, teuteu ko eni ke hoko ʻetau, ke tau aʻu ko ia ki heʻetau Kilisimasi mo e fakaʻositaʻu. Fakatauange pē ke hoko mai ʻa e Kilisimasi ko ha tāpuaki ia kiate kitautolu fakalūkufua. Ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ko ha ngāue ia ke tau polepole ai. Ko e ngāue kotoa pē ke fiefia, pea mo teke ʻa e langi ʻo fotu, kae ʻumaʻā Talakai mo ʻAfisipa pea fiefia ai, pea mo e kāinga kotoa pē mei Leimātuʻa. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē kau langa fonua, pea fakatauange ʻe tāpuakiʻi kimoutolu he ʻOtua, ke ʻamu ʻi koloa ke tau toe feʻiloaki pē taʻu ko ia ka hoko mai, he taʻu kahaʻu ha tau foki mai. Kole mo ki heʻetau faifekau, ko Lotoni pē, faifekau Kalenita, ke kātaki muʻa fai ha tau fāmili, pea tau toki māvae ai pē he pō ni. Pea kapau ko ha taha ʻoku ngalo ʻiate au ke u fakamālōʻia koe pea ke kātaki fakamolemole. Kapau ʻoku ʻikai ke u fakamālōʻia ho hingoa ʻi he fakamālō ko eni, ka ʻoku hounga ʻaupito kiate au pea mo kimautolu ko eni ʻoku mau fakahoko maʻu pē ʻa e tokoni kotoa pē mo e poupou kuo mou fai mai. Kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga ʻoku fakatamaiki, pe fakakaulekavale, ʻoku mau fakahoko mei heni. Pea mou manatuʻi pē ko e kau Leimātuʻa. ʻOku tau fai pē he fiefia, pea mo e loto lelei. Kalenita, kātaki muʻa fai mai ha tau fāmili, pea tau toki mātuku ai ʻi he efiafi ni. Ke fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotu. Mani ē, Mafi, taʻofi ʻeta tamaiki mo longoaʻa. Uē, ʻoku kei loto ni ʻa e faifekau pe kuo ʻosi. ʻIkai kei loto ni. Tako fai nai pe ko ha tau fāmili ko ena kuo ʻosi tuʻa e faifekau ia. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻe tuʻu ai ʻemau ʻamanaki mo ʻemau fakatuʻamelie. Moʻoni ʻaupito. Pea neongo e fononga naʻa mau fou mai ai, naʻe ʻi ai hono ngaahi matangi mo hono ngaahi ngaluolua. Kae fakafetaʻi he naʻe kei fai ʻe he ʻAfiona homau fakataulama. Pea mau tūʻuta mai ai ki he efiafi fakaʻosi ʻo e feohi kuo mau fai homau fale ni ʻa e kāinga Leimātuʻa he ope ʻi he langa fonua ʻoku mau fai. Pea ʻoku mau hiki ai e fakafetaʻi pea mo e tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Moʻoni hoʻo folofola ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai. Mau tui naʻe ʻikai ha ʻau pehē. Mau fakamolemole atu ai ki hoʻo ʻAfio ʻOtua kapau naʻe ʻi ai haʻamau tōʻonga. Hangē ko e lea kuo mau ongona, he fononga naʻa mau fai pea mo e tō fatongia naʻa mau fai mai. Ke hā ai ki tuʻa ʻoku hangē kuo mau sani pe viki ha meʻa kuo mau lava. Pe kuo mau ngali kuo mau haʻaki puke ki haʻamau mafai. Pea ʻoku mau fakamolemole atu ʻe ʻOtua. Fakamolemole ʻEiki. Fakatauange pē, ke kei fai pē ʻAfiona homau fakamaama. Pea ke kei fai pē homau tataki ka mau ʻilo e meʻa totonu mo taau. Ke mau fou atu ai ke hoa pea mo e finangalo maʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, taumaiā ʻoku puli ki ho fofonga ʻa e feohi ʻoku mau fai. Koeʻuhi pē ko e manatu ʻofa ki homau fonua tupuʻanga. Mau hangē pē ha Hepelū. Mau ʻauhē he ngaahi fonua muli, ka naʻe kei manatu pē ki he tupuʻanga. Pehē pē ʻa e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa. ʻI tangataʻeiki ʻulumotuʻa e langa fonua kae ʻumaʻā e Leimātuʻa kotoa pē. ʻOku mau tuʻu fakataha koeʻuhi ko ha kiʻi hiʻi fatongia naʻa mau ala lava he taʻu ko eni. Pea mau fakatauange pē ʻOtua naʻe langilangiʻia tokotaha pē hoʻo ʻAfio. Pea naʻe ʻi ai ha tō fatongia naʻa mau fai, pea hangē kuo mau sani, pea ʻoku mau fakamolemole atu. Pea ʻoku mau fakaʻamu pē ke ʻeʻa pē ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau ala fai. ʻOtua, ko e ngataʻanga ʻemau feohi he sumu ʻi he langa fonua he taʻu ko eni. Mau lotu tuʻu pē ke tau kau pea mo hoʻo ʻAfio. Fononga ʻoku mau fai ka mau ka aʻu ki he ʻaho ke mau fakamanatua. Hoko mai ai ʻo kakano ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke alanga mo kimautolu ko e meʻa angahala. Pea tuku ʻOtua ke mau maʻu ai ha Kilisimasi ʻoku fiefia ʻi he tokoni pea mo e tauhi fai ʻe hoʻo ʻAfio. Ke finangalo ai ke mau ikuna e taʻu kuo mau fonongaʻia pea mau lākai e taʻu hanga mai na. ʻEiki ē, tuku pē ke ke muʻa vaka taki ʻemau fononga. Pea ke fakatūʻuta lelei kimautolu ki he taʻu foʻou na. Hoko atu ai ʻemau tō fatongia pea mo ʻemau manatu ʻofa. Pea mo ʻemau feinga ke fakalangilangiʻi pē ʻa hoʻo ʻAfio he meʻa ʻoku mau ala lava. Pea ko ʻemau lotu ke tau kau pea mo hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa Fotu. ʻĒmeni. Alakai kae ʻumaʻā Fusipa. ʻĒmeni. Vaihoi kae ʻumaʻā homau kāinga kotoa pē Leimātuʻa. Tuku pē ʻOtua ke kei tafenga monū e ngaahi tāpuaki hoʻo ʻAfio. ʻO fakakoloa e Hala Mangaono pea nau kei maʻu moʻui mo faingamālie he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻa e Kuini kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa pea mo e ʻulumotuʻa. Pea ki he langa fonua Leimātuʻa he ope. Tuku pē ʻOtua ke hoko kotoa pē ʻemau ngaahi moʻui ʻo hangē ko ia ʻoku mau ongona he toutou fakafetaʻi. Ke langilangiʻia hoʻo ʻAfio heʻemau meʻa kotoa pē. Ke ongona ʻemau lotu ka ʻoku hā lelei ki hoʻo ʻAfio pea ke ʻaloʻofa ka ke fai mai ʻa mei langi na ha tāpuaki. Tufa ke mau ʻinasi ai mo tofu ai. Pea fai ai homau fakakoloa ʻi he ko eni kae ʻumaʻā e kahaʻu. Ongona e lotu pea mo e hū, ʻAfio ko homau ʻOtua, fai homau tauhi pea mo homau fakakoloa. Mau kei hoko atu ko e kakai ʻo fai ʻapasia ʻemau lotu pea mo ʻemau hū. ʻI he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai ʻOtua ko ʻetau Tamai. Feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mau ʻa mo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu hono kotoa pē. ʻOua naʻa hili kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Mālō.